Shchebalshun Samuel. Shchebalshun Samuel capítulo 1. David layay lahish Saúl. Te kalal lahish te Saúl, te David cha bachanta siklag, te kalalas talish a te amaleketik, te halah cheb kal a, pero te yoshebal kal aikot tulvinik, hachta campamento yuun Saúl. Chiumtiknash kuspak, sok las mux bata tsubilum, Suenta seña melotan. Kalal hultas tohol David, las pahkansbak alal talum, suenta yichel tamuk te David. Hohkobot yuun, banti talemat layut, las hak te vinike. Kolemon lok el tel ta kabal ta campamento yuun Israel, shi. Biko ta pasel hiche, vokoluk albonkai, shitas kanel yay te David. Layal te vinike. Te soldado etik ma bahu yunik te guerra, lok ikta anel, sok bayal lahik ta milel, lahik te Saúl sok te snichane, ha te Jonatán, shi. Te David las hokobei te vinike. Bitiliana te me lahik te Saúl, sok te snichan, ha te Jonatán, shi. Hich layal, haltek elontei David Gilboa, lakil te Saúl, yicho yip tas lanza. Tescontro te ayikta carreta etik yuun guerra, sok te kahatikta caballo, no poliash taotish yuun. Pero ora nash la sutsitas pat, kala la yilon la yikon, hich boon, la kak batas tohol. Ora las hokobon mach aun a, te hoon la kalbei te amalek vinikone. Pati la yalbon, yakalbat bayal bokol, nopzahantel sok milavon. Melel mero ayish bayal vokol, sok la helonish, shi. Hayuun nopzahon bael tas sok lahmil. Melel akil talek tema bayash kushinish, te meyal koel talume. Ora lahlok esbei tes corona aitas hol, sok te shochot takin, shohol tas kabe, la kich batel ta tohol haat, kahwal, shi te vinike. Te David sok te hayeb machadix hoine, las hats kuik seniash kushul mel otan. Hachikta ok el, vaya las mel yotanik yuun te lah te Saúl, sok te lah te snichan, ha te Jonatán. Sok nish te biti lah tatzalel te Israeletik, te ha soldado etik yuun te kahvaltike. Las consuelik hatok alal smalel kal. Patil te David las hokobei te kerem tal ta alel yay yuun te kope. Hashan te haate, banti talemat layut. Yan lumon, amalek vinikon, shite abate. Layal te David. Bitil aya te mabala shi, te yalak ab tasmilel te muk ahwalil, te hat sabil yuun te kahwaltike, shi. Layik tel tuls vinik, layalbei mandal. Baan mila layut. Hich la yechentes talachel te amalek vinik, hich la. Te David hich yak tayalel. Haat nish tamul te lahate. Melel haat nish la awal ta hamal te amul, te haat la mil te muk ahwalil tsabil yuun te kahwaltike, shi. Mel otank ayoh ta sventa Saúl sok Jonatán. Te David las pas kumk ayo, sventa mel otan. Yuun te lah te Saúl sok te snichane, ha te Jonatán. La yal mandal te ayich ak el snopik te tzumbal Judá. Te kayoh la yitz ubuyel tal libro yun haser te shie. Ay, Israel, enahisha utzilal tavitztikil avuun. Yalish te mach atik mashivik. Mamesha chignantesik talum gat, sok mamesha valik ta kaye etik askalon. Suente yun hich mas ta yutzil kinaliayik te filistea ansetik. Suente yun mashvilik yun yutzil yotanik, te mach atik mabashchunehik te kushul diose. Haesh vitzetik yuun Gilboa, mamesh yalishta abaik haal sok tzuhul. Melel akiltikesh svental lahibal. Teich aibil kot ates mahkilik ta guerra, te machatik la yayik tzalav. Teich ay shohbil ates mahkil ta guerra Saúl. Tespunyal Saúl, sok te yatihi balulst imalte Jonatán, mayuk bi ora hichna sutiktel ta guerra. Spisil ora yatinehik chichel sok shepuil, te machatik mero mashivik ta soldado ile. Saúl sok Jonatán, te kushik ta otanil sok te mulambil. Maba las pitz baik te kalal kushul,
ni hauk las pitz baik te kalal la hikisha. Kashich benik a te bitil svilel agilaitik, kashich te bitil leon chohetike. Yanzil nishnab Israel, ok etayaik te Saul, teleyak beyesha kuinik tuhbil tsahalpak, sok teleyak beyesha kuinik lino pak telas chalbeyesha kuik ta chalbil oro. Bitil yalemikish te machatik mashivik te tabanti ay guerra. Lahiste ate Jonatán tameros toyolil te vitze. Ay vokol tamelotan avuun, Jonatán, hermano kuun, bayal kushon tavotan lakay. Kashem hich lakay ate shkushul avotan te bitil shkushul yotan ansetik. Yalish te machatik mashivike. Te ate hibaletik yun guerra, la yich ishinel, shitak ayoh te David. Shchebalsun Samuel capítulo 2. David ochta ahwalil ta Judá. Patilte David la sohkobei te kahwaltik hich la yalbei. Yabal shu yash boon ta bayuk lumil ta skinal Judá shi. Hakbot yuun te kahwaltik. Yak yashu yash baat shi. Te David las hokoishan. Banti yash boon shi. Las hak te kahwaltik. Ta Hebron shiskoplal. Te David bahtsok te cheb ansetik yune, hate Ainoam, te Talem talum Jezreel, sok te Abigail, te Mebaans yun Nabal, te Talem ta Carmel. Sok layik bael te Hayeb sotak, sok spisil macha ayunik ta chahbalcha, kotik ta Nainel talumetik yun Hebron, patil kotik te viniketik, te svinkilel Judá, layak beyik yirchatel tamuk ahwalil yunik. Kalala yayik te David te haik te machatik ayik ta Jabes ta skinal Galaad, te las mukik te Saúl, hishlas tikunik ta Alel. Akayak beyesh bendición te kahwaltik, te las kushtayik te Saúl te ahwalil kuntik, te bitil mukike. Akasna beyesh yobolil baik, sok akayak hunahukshan avotanik te kahwaltike. Te hone, buen lekme kotan ta toholik yun te bila pasike. Ak aishan fuerza, mame shivesh, manchuk me lahish te Saúl, te ahwali la unike, pero te tzumbal Judá, las tzaonikish yun yash ochon tamuk ahwalil yunik, shi te David. Israel sok Judá, la yak beis bay guerra. Pero te Abner, te snichan ner, te capitán yun te soldado etik yun Saúl, la yik bael te Isboset, te hasnichan te Saule. La yik baelk alalta Maanaim, teik oyak ochel tamuk ahwalil yuun Galaad, Jesuri, Jezreel, Efraín, Benjamín, sok yuun spisil te Israeletike. Te kalal och tamuk ahwalil ta Israel te Isboset, ay chavinik yavilal cheb havil ay ta ahwalil, pero te tzumbal Judá, hamuk ahwalil yunik stukel te David. Hayun te David och ta ahwalil, hukeb havil sok wakeb ta Judá. Te Hebron hamuk lum kot yuun. Te tei nahka ta ahwalil te David. Te Abner lok hachel ta Maanaim, toh bael ta Gabaon, sok te soldado edik yuun Isboset. Hishte Joab, te yal Sarbia, sok te soldado edik yuun David, lokik hachel ta Hebron. Kostas baik sok ta yavil ta Gabaon, ta chahbalchap te soldado etik, las taik yavilik, chap ta hech, sok chap ta yan hech te yavil Te Abner hich la yalbe yay te Joab. Ak alokok yak beis baik ta comonsitil te soldado keremetike, shi. Hichuk lekay shi te Joab. Hayuun lok hachel ta sventa Benjamín, sok ta sventa Isboset snichan Saúl, lahchayeb abatetik, kashik bael ta olil, yanshan lahchayeb lok tal ta sventa te soldado yun David, ta huhuhtul hachsaks baik sok te skontro, tas hol las tsaks baik, las tzabeis baik tas moch te spunyalike. Hich lahik tas pisilik, limilik oel talum spisilik, hayuun te kinal elkat hasurim shisbil kot yunik. Haink alto merot tulana te guerra yunike.
te Abner soc te soldado etik yun Israel, tzalot yun te soldado etik yun David. Tei aika te Osheb yalatak Sarbia, Joab, Abisai soc Asael. Te Asael meru yashu yanimal, hich yash animah te bitil chi ta akiltike. Las chos ba tas nuzel te Abner, ma bala yakves koltais ba bitil yashan. Te Abner la sutsi taspat, la yil te nopol yash taotishe, hich la yal. Pero haat kati Asael shi, hoon hiche shi. Te Abner hich la yal bey. Ikitayabonish, masha nutsonish, halek tzakah tuluk te abate, ich beyahiles pisil te billichohe shi. Pero te Asael malaskan las kechans nutzel. Te Abner las sha albeishan. Ikitayabonish, masha nutsonish, manchuk me mahkan, pero puersa yaht ushana talum yotik, patil, bitil yakakshan yilbon si te abankil Joab shi. Melel te Asael, malaskan yihkitais nutzel te Abner. Hayuun te Abner, las balak tzabbeis te el lanza tashut, sok taspat, tushah talum, toh lahel te Asael. Spisil te machatik otik te banti lahem te Asael, las tehkans baik ta yilel. Pero te Joab sok te Abisai, basnutzik te Abner. Yakta malel kal a otik tach inwitz amas bil, te snup usitayes basok guía, tas belal takin kinal yuun Gabaon. Tei las tos baik a te Benjaminetik, las yoms baik sok Abner. Hich chapshani soldado kotik. La yaks baik ta Babitz, te Abner la yavtai te Joab. Mabal ayuk bi ora yash kechah te Milton bae. Yumbal maba na ohiche te kush obol bahtik yash kotik yune. Bi ora ya valbei mandal te aviniktak, te ya yihkitais nutzel te hermano take, shi. Las hak te Joab. Hamal ya kaltas tohol Dios. Te manchuk hichuk la vale, te viniktak, yames nutzik te hermano takik alal sakubel kinal te hichuke, shi. Te Joab ora la yal mandal ta ok esinel shulub, spisil te viniketik las lamans baik. Las kehchanix nutzel te israeletik, hichma balas tzaki shans baik ta guerra. Te Abner sok te sviniktak, tohik bael ta mukul spamleh yuun araba, sunal akubal yakalik ta beel bael, kashik ta Jordan, kashchuyik te Bitron, kotik alal ta Maanaim. Te Joab las kehchans nutzel te Abner, las tos pisil te sviniktak, las kases lista yuun, kalal las kases lista, la yil te ay lah balun lahuneb tahtul te sviniktak David, parte te Asael lahe. Pero te hayeb machatik unuhik David, las milik washak lahun winik tahtul Benjaminetik, soknish te sviniktak Abner. Patil, la yich beik bael te sbaketal Asael, basmukik ta Belen tas mukenal stat. Joab sok te sviniktak, sunal akubal benik, yakta sakubel kinal ak otik ta Hebron. Shebal sun Samuel capítulo 3. Halah te guerra la yak beis baik te chapos ba ta suenta Saúl, sok te chapos ba ta suenta David, pero te yuun David bebe yich bel yips tukelik, yan te yuun Saúl bebe pek ahel yips tukel. Machatik ayin yuun David. Tesnichnab David ayinik te kalal ay ta Hebron, haik te Amon, ha bankilal, yal Ainoam te talem ta Jezreel. Teschebale, Kiliab, yal Abigail, te mebaan yuun Nabal te talem ta Carmel. Te Yoshebale, Absalón, yal Maaca, tesnichan Talmai, muk ahwalil yuun Jesur. Teschanebale, Adonías, yal Agit, te Yoebale, Cefatías, yal Abital, te Suakebale, Itream, yal Egla, te yan yinam David, ha ayinik te kalal ay ta Hebron a te David. Abner aybilas chap sok David. Te kalal yich oyib guerra yun a te tzumbal Saúl sok te David, te Abner shkecheta Joel bael yun suentainel te tzumbal Saúle. Te Saúl aytul ans yun
rispas bil, snichan aja, te Abner las jointa bayel, pero te Isboset las tihta kop yuun te Abner. Biyun wayat sok te ans yuun te animahtate, shi. Te Abner bayal ilin yuun, te tijota kop yuun te Isboset, hich la yalbey. Yun bal tzion ta kop, te kakobata abatinel ta suen ta Judá, te jone, mero junko tantas tohol te tzumbal Saúl, ha te atate, sok te schapomale, sok te macha junio tans basoke, maba kakohatas kab David, pero te haate, yakata yalel te lahtahmul ta suenta te tulanse. Ak ayak bon tulan castigo te kahwaltik, te me maba yash bahpas sok David te bi albil yuun te kahwaltik. Ya me yichlok esel tamuk ahwalil te tzumbal Saúl, te David ha me yash nahkah tamuk ahwalil yuun Israel, sok Judá, tas pamalsk inalik, kalal ta Dan, sok kalal ta Berseba, shi. Te Isboset mabalas hakbey nih baluk te skop Abner, yuun la shi. Te Abner, tas tukel otan, las tikun ta alel te David. Ha ta wuun te kinale. Ha yuun, ay me biyah chaptik hiche, te jone, yakak puersa tas pasel te baik alal yashukuun, te yakak taluk ta tohol spisil Israel, shi. Te David hich layal, lek yakay te ya chap koptik, pero ay me bi yakalban. Mameshtala te kanaba tasid, te memaba yavik bontel te Mikal, te snichan Saúl, shi te David. Sok te David las tikun machatik bayal beyik te Isboset. Akbon te Mikal te Kinam, te nuhbinon soke, te lahel ta hovinix nuhkulel sols baketal filisteo etike, shi. Te Isboset las tikun ta pohel te paltiel snichan lais, te hayinamine te Mikal. Pero te paltiel tzakal bael ta spat, yak ta ok el bael. Stuno bael kalal ta baurim. Te tikunot suhtel yuun Abner a. Hitsut bael te paltiel. Patil te Abner, las kopon te mamaletik yich ohya telik ta Israel, hich la yalbey. Na me yish te yakalesh ta snael, te hauk yash och ta muk ahwalil awunik te David. Yotik, kotish yorael te yash och ta yatele. Melel te kahwaltik yaloh te ha ta suen ta David, yaskoltai te lum Israel, taskab filisteo etik, sok taskab spisil skontro, shi. Te Abner las kopon uuk te tzumbal Benjamin, patil bahta Hebron, suenta yun ya yalbe yai te David, te bishik te Israel sok ta spisil te tzumbal Benjamin. Soinek oel tab tahtul viniketik ta Hebron, te banti ay te David. Te David las chahban veilil yun te Abner, sok te machatik soinehe. Te Abner hich la yalbei te David. Yotik, yamesh bon, yash bahtzov spisil Israel, suente yun aime bi yayich chapel ta tohol. Hichme ta suentas kanhel yotanik a, te yash ocha tamuk ahwalil tas toholike, shi. Hishte David las patbei bael yotan te Abner, hun yotan baht. Joab las mil Abner. Te Joab sok machatik unuhik te David, hich ora huliktel ta poh biluketik, bayal biyich ohiktel te las poh beites kontroike. Te Abner, mabas hoinihish a te David ta Hebron, melel hun yotan bah te kalal las patbei bael yotane. Kalal kote Joab sok spisil te soldado etix hoinehe, albotia escoplal, te Abner snichaner, te shone te muk ahwalil te nashe. Sok te kalal bahte, te muk ahwalil las patbei bael yotan. Hayun te Joab, bayil te muk ahwalil, hichko yalbei. Biyaka tas pasel, melel te Abner snichaner, talta tohole, hun yotan la tikun suhtel. Yun balma bayana hiche, te talnach lo layate, sok te hanash tal stahtayat, te biyilel tabael te biyaka tas chahbanele, sok te bitik yakatas pasele, shi. Kalalah yotan takob sok David te Joab, ora las tikunta leel suhtel tel te Abner. Te David ma balaya estukel. Te leabetik, koyikik suhtel taposo yuun sira. Kalal kota Hebron te Abner, te Joab layik bael ta hech tas ti yochibal te lume. Suenta yun yashkopoh tas tukel sok.
te la yechentes tashchut, hich lah te Abner. Hich la sutes veis pakol te milbot te yitzin Asael. Tapatil, kalalayay te David hich layal. Yakal tas tohol kahbaltik. Te hoon sok te hayeb machatik hoineh taatel, kashelma hookotik tahventatik, te la yich milel te Abner, snichan ner. Akak otuk taswenta Joab, sok taswenta spisil machatik ayuun tasna, spisil ora tasna, ayme mach ayashlok pohov tas hols baketal, ayme mach ayich ok ael chamel, ayme koshuetik, ayme yashlah tamilel, sok ayme mach aiswokol tavinal, shi. Joab sok Abisai, las milik te Abner, melel milbot te yitzinik, yuun te Abner, te kalal ay guerra ta Gabaon. Patil te David la yalbei mandal te Joab, sok te haye mach atik schoinehe. Hatsa akuik, la paik chishalpak. Ok etayaik me te Abner shi. Te muk ahvalil David, ay bael tas pat te schacham te al. Las mukik ta Hebron te Abner, te muk ahvalil tulan la yok etay. Sokhan hich las pas pisil te yahwal lume. Te muk ahvalil, las kahintay kum kayo suenta melotan yuun te Abner. Biun hich lahat Abner, te mayuk suenta il te lahate. Mabak olbil te akab, ni hauk chukul ta cadena te abakane. Hich lahate bitil mach ayash lahinot yuun, mach atik amen yotanike, shi. Hich te yahwalum, mabalah yotanik ta ok el yuun te Abner. Patil bayalbeik vokol te David, te yakuk veuk te buk te bitil matobak Hashem te kale, pero te David hich la yal ta hamal. Akayak bon tulan castigo te kahvaltik, te me yahve pan, o yan velil te kalal matoba malem kal a, shi. Spisilik las nabeik suentail, lek le yayik. Spisil te bitik las pas te muk ahvalil, las mulanik te slumale. Hayor el a, spisilik te israeletik las naik talek, te bitil maswentauk te muk ahvalil te bitil lah te Abner, te snichan ner. Patil te muk ahvalil hich la yalbei te machatik schoineh ta atel. Ana oikish te lahelto tul, 20 invaneh ta Israel, tul te mero bayal skoplale. Hayun te jone, manchuk me joon te muk ahvalilon te tzabilon yuun te diose, pero mayuk kip yaka yuun te bila shovil pasik te yalatak Sarbia. Haak botok yuun te kahvaltik te bi yilel stoholias kan te mach a las pas te bi amen tapasele, shi te David. Shchebalshun Samuel capítulo 4. Lah tamilel Isboset. Te kalal Isboset, snichan Saul, layay te lahish ta Hebron te Abner, kashel pekah te yotane. Spisil Israel hachik ta buen shivel. Te Isboset, ayche viniketik yak ta yabatinel. Hachtso vanehetik yuun chah poch biluketik. Tehtule Baana, te yane Rekab, snichan Rimon, talem talum Beerot, hanis umbalik Benjamin. Melel telum Beerot, ay ta suenta Benjamin. Te kalalokik ta anel te machatik ayik ta Beerot, kotik ta Hitaim. Te aynikish kalal ora, manchuk me mahaux lumalik. Te Jonathan te snichan Saul, ay tul snichan Mefiboset bil, bolobench chebal yakan. Yun te kalal jueb havil yavilal a te Mefiboset, hultel ta alel ta Jezreel, te lahish te Saul, sok te Jonathan, te chihteswaneh yun Mefiboset, iko ta anel yun, pero skah te mero tulan te anele, yal te Mefiboset, toh lahel yakan, hichkosho hilel. Te Rekab sok te Baana, te snishnab Rimon, talem talum Beerot, bahtik, tohik bael tasna Isboset, mero yorail shkushul kal a te kotike. Hayun wayal tashkushel yotan te Isboset. Tehkananti nail ans yak sahpuyel trigo, pero tal swayel hichuvay. Hayun te Rekab sok te hermano Baana, hichu ochik bael, mayuk macha ilotik yuun. Kalal ochik bael ta yutilna, te Isboset vayal ta swayib ta vayibal kostaik.
Las milik sok las kokbeyik lok el teshole, la yich beyik bael, sunal akubal benik bael, tohik bael ta araba. Suenteyun yameyak beyik David te ay ta Hebron, hichko yal beyik te muk ahwalile. Te ay teshol isboset te shnichan Saúl, te hamero a contro, te yaktas leel bila yayut yas la himbat a kushlehale, pero yotik te kahwaltik, la yak batish a suht esbeis pakol tas tohol Saúl, sok des umbale, shik. Hak botik yun David, yakal beyesh ta hamal tas tohol te kahwaltik, te halas koltayon te bitik ush obol bayun a, te kalal tal ta tohol tulvinik, las kuy te buen lek te bi tal yalbone, tal yalbon kai te lahish te Saule, te bi la yalbone, hanash tun yun a te lahtzak, lahmil te talum siklag. Mero hanime hichi ahpas beyesh, buen amenesh, la muken milik tulvinik te mayuk bi yak snabele, te vayal tasna. Hayun yamekak beyesh atohik te la milike, yameh tup eshta balumilal, shi. Ora la yalbei mandal te soldado etik yune, hish la yichik milel, la set beyik yokskab, las hispanik ta shuk yavil ha ta Hebron, patil, la yich beyik betes hol isboset, las mukik ta Hebron tas mukenal Abner. Shcheval sun Samuel capítulo 5. David muk ahwalil yun Israel sok Judá. Tapatil spisil ta chap tes tzumbal Israel bahtik ta Hebron, habas koponik te David hich koyal beyik, te hootik hun tzumbaltik. Manchuk me ha muk ahwalil kuntik a te Saúl, pero ha tamero melel te lavik bael ta guerra te Israel, sok hanish te kahwaltik, te yaloch ba te ha te yavein tain, sok te yash ocha ta ahwalil yuun Israel, shik oel. Hichkot spisil te mamaletik yich ohya atelik yun Israel, koskoponik te muk ahwalil David ta Hebron, te David aybilas chapsok, ha layak ikta testigo te kahwaltike. Layak beyik yicha atel ta muk ahwalil yun Israel te David, la huneb chavinik yavilal a te David, te kalal och ta muk ahwalile. Chavinik havil halah ta muk ahwalil. Ta Hebron och ta muk ahwalil yun Judá, hukeb havil sok olil. Ta Jerusalén och ta muk ahwalil yun spisil Israel, sok Judá, och la huneb chavinik havil. David la yunin anhibal ta Sion. Temuk ahwalil David, sok te sviniktak bahtik ta Jerusalén. Habayak beik guerra te Jebuseo etik, te teina inemik a. Te Jebuseo etik, las kuyik te ma bayashuyash och te David talume, hich la yalbeyik. Haat ma shuyash ochat lito, meleltik a te tzo sitetik, sok koshoetik te mashiakat ochele, shik. Pero te David, hu yuun te la yunin te anhibal ta Sion, ha te lum yuun David sbil ta ora into. Te David hich la yal yuun, spisil te machatik yash bayak beyik guerra te Jebuseo etik, aka ochuk bael ta pasbil beha ta ye talum, aka smil te masitetik, sok kosho etik yals baike, haik temero ilaibil kuun ta spisil kotane, shi. Te hachem a te hich albile, te ni hauk te tzositetik, sok ni hauk te koshoetik yashu yash ochik ta templo yuun kahwaltik, te shie. Patil te David te hilish ta nainel ta anhibal, lum yuun David sbil kot yuun. Las pasbeis tzahkul tas hoyobal, hach ta banti yich oh pamanel, kot kalal tas na ahwalil. Iram las tikun abatetik yuun tas tohol David. Te David yan ta yichbel yip, te kahwaltik te Dios te spisil yashu yune, hoimbil yuun. Ha yuun te Iram, te muk ahwalil yuun lum tiro, las tikun abatetik, te muk yatel yuun tas tohol te David, sok las tikun carpintero etik, sok albañiletik. La yichik bael cedro, och pasbeyik te smukul na te David. Te David, hich las na shantalek, te ha kahwaltik te la yak ochel ta muk ahwalil ta Israel, sok te ha nish te yak ta ak el yip te yatel ta muk ahwalil
tasuenta shkushul yotan tas tohol telum Israel. Yans nishnab David. Te kalal kota Jerusalén te David, te hach ta Hebron, kos leshan yantik yinam, sok yantik ansetik yun te a. Haik te ansetik te layak shan yals nichan sok, ay kremetik sok achishetik. Tesnishnab ayinik ta Jerusalén, haik te Samua, Sobab, Natán, Salomón, Ibar, Elisúa, Nefeg, Jafía, Elisama, Eliada, sok Elifelet. David lastzal filisteo etik. Te kalala yayik te filisteo etik, te ochishtamuk ahvalil ta Israel te David, basleik ta spisilik. Pero la yay te David, hich kobael ta anhibal. Te filisteo etik talik, kotik ta sukleh yuun Refaim, hayun te David las hokobei te kahvaltik, hich la yalbei. Yabal shu yashbah ta guerra te filisteo etike, yabal awak on ta tzalav ta stoholik, shi, las hak te kahvaltike, yak, baan ak beya guerra, yamekak ata tzalav ta stoholik, shi skoplal. Te David, ota Baal Perasim, teik os tzal a, hayun hich la yal te David, te kahvaltike, hich bitil snohelha, las hambon be ta stohol te kontro, shi. Hayun Baal Perasim sbi la yakbei te kinale. Te filisteo etik la yihkitayik hilel te yahkananike, te David sok te swiniktake la yichbeyik Bael. Pero te filisteo etik las sobshans baik ta sukleh yuun Refaim yam vuelta. Hayun te David las hokobei te kahvaltike, hich albot yuun. Masha wochintay ta sit, hoitayaik, ochintayaik tas pat, kalaliash koeshtei tabanti aite balsamo te etike, te kalalia avait aimach atik yash beinik tas bate etikil, ora mesha wochintay. Melel hameayak ta nael te hoon yash nelahon avuun. Suenta yun yameyich echentesel ta suenta lajel te soldado filisteo etike, shiskoplal. Te David hich las pas te bitil albot yun te kahvaltike, las tzal te filisteo etik, hach ta Gabaon, kalal ta Geser. Shchebalsun Samuel capítulo 6. David las kansk aseste cajón yuun kahvaltik. Te David las chat sop shantas pisil te soldado etik tzabilik ta Israel. La huneb chavinik ta mil tas pisil. Hach bael ta Baala ta Judá, sok te soldado etix joinehe. La yich hachel te a te cajón yuun Dios, ha te banti ya yich alel vokol te kahvaltik te spisil ya shuyune, te nakal tas ba te kerubinetike. Las kahanik tas ba yachil carreta te cajón yuun kahvaltik, la yichik hachel tas na Abinadab te aita chin vice. Te usa sok aio, shnishnab Abinadab, yakalik tas tohtesel bael te carreta te banti yich ohik bael te cajón yuun Dios. Te aio, hanel aita bael tas tohol te cajone. Hishte David, sok tas pisil te Israeletike, yakalik tak ayo, sok yakalik ta bel ak tas pisil yipik tas tohol te Diose. Yakal yak otaibelik skop arpa etik, salterio etik, pandero etik, castañuela, sok platillo takinetik. Kalal kotik ta yabil suyo hibal trigo yuun nakonsbil, te usa las hach skap tas tohol te cajón yun Dios, yun kantzak, skat te las kochin yakan te vakashetike. Pero ma valek la yay te kahvaltik, te bila helav tas pasel te usa. Te la himbot kushlehal ta ora a. Yal talum ta shuk te cajón yuun Dios, toh lahel. Te David bolobio tan yuun te las lahimbeish kushlehal usa te kahvaltike, hayun te kinale, Peres usa la yakbeis bilin. Hich bilinek alal ora te lugare. Hich ora te David, bayal shivyo tantas tohol te kahvaltike, hich la yal. Yotik ma vaya kichish bael te kahon yun kahvaltik, shi. Melel malas kanish la yich bael talum yun David te kahon yun kahvaltik,
Hayuun la yal mandal te yayich bael tasna Obed Edom, tulwinik talem tagat. Te kahon yun kahwaltik, halah osheb u tasna Obed Edom, te kahwaltik la yakbay bendición te Obed Edom, sox pisil te machatik ayune. David las casesta Jerusalén te kahon yuun kahwaltik. Albot yay te muk ahwalil David, te akbotish bendición te machatik ayun te Obed Edom, sox pisil te bila ayun tasventa te kahon yuun kahwaltik. Hayun te David, bayichtel te kahon tasna Obed Edom, sok bayals buhtiotanik tas pisilik, la yichik ashel talum yuun David. Te kalal benik, wak tehkel ta akanil te machatik yichohik te kahon yuun te Diose, te David las mil kohtoro, sok kot hupenchi, suentas mahtan Dios. Te David slapo efod pasbil talino pak, sok yak ta beel ta akot tas pisil yip. Te David sok tas pisil te Israelitik, te yichohik bael te kahon yuun kahwaltik, yakalik ta av ta suentas buhtiotanik, sok yakal yok esimbelik shulubil. Te kalal kot yunik talum yuun David, te kahon yuun kahwaltik, te Mikal, te yantzil nichan Saúl, la yil ta ventana. Kalal la yil te muk ahwalil David te yak ta vilel, sok yak ta bel akot, tas tohol te kahwaltik, mero malde kuk yotan yuun. Te kahon yuun kahwaltik, koyak ik ta yavil ta yutil nailpak, te chahpamil yuun te David. Te David ora la yak bey chik bil smahtan, sok mil bil smahtan suenta senya lamal otanil tas tohol kahwaltik. Te kalal la yotan ta yak el te smahtan Dios, te David la yak bey bendición te lume, ta suenta kahwaltik, te spisil yashuyune. Spisil te Israelitik te ayika, ansetik viniketik, la yak bey huhuh pech pan, huhuh shuhtibal, sok huhuh pech takintz usub, patil suht tas naik tas pisilik. Hichniste David, suht bael tas na, yuun baskambey bendición te machatik ayune. Pero te Mikal, te yantzil nichan Saúl, lok ta tael yuun, hich albot yuun. Buen lek ot te muk ahwalil yuun Israel te nashe. La yaks bata ilel tas tohol te criada etik yuun te swiniktake, hich bitil te chayem shkeshlal mach a, shi. Hakbot yuun te David, melel nisha, la kai akot, pero tas tohol kahwaltik. Te halas taon suenta yuun hoon ya helolin, te anima atad, sox pisil te tzumbale. Te bitil hoon 829, tas tohol te lum Israel yune, hayuun akotahon tas tohol te kahwaltike. Yameh pehkanshan ba a te bitil ayon ta orainto, mero pek elshan yakak ba ta ilel avuun, pero te creada etike avale, yame yichonik tamuk stukelik, shi. Hayuun te Mikal, mayuk la yak yal te hayeb al kushule. Shchebalsun Samuel capítulo 7. Dios la yal te yayich bendición David. Temuk ahwalil David, chapal ayish tasna, sok akbotish la mahuk inal yuun te kahwaltik, tas tohol sok spisil tes kontrotak tas hoyobale. Hayuun te David, hish la yalbey te Natán, te albaneh yuun Dios. Hilavil, te hoon nainemon tana, te pasbil ta cedro. Yan te kahon yuun Dios, aitonash tana pasbil ta pak shi. Las hak te Natán. Lek ay, pásate bitik anopohya pase, yameskoltaya te kahwaltike shi. Hanishta yora ilta akubal a te kahwaltik, las kopon te Natán, hich la yalbey. Baan kopona te kabat David, albeya te hoon ahwalilon te hich kalo. Mahauka te yapasbon templo te bantiyash nainone. Hatonish te kalal ahlok estel ta Egipto te Israelitik, kalal ora, mayuk bi ora nainemon ta templo. Melel ta bayuk nash nailpak benon a. Taspisil ora te la hoinik ta bel, mayuk bi ora la kalbey te mach atik la kakbey sven ta imbon te lun Israel kune, te yaspasbon templo ta cedro, utame. Sok albe yashan te kabat David, te hoon ahwalilon te spisil yashu kune, ya kalbey.
Hoon las lok esatel ta corral yuun chihetik. Hoon las lok esatas makel chihetik. Suenta yuun yash ochata 29 yuun telum Israel kune. Hoine hata bayuk baat. Las lahinishte a control loktel ta tohole. Bayal yutzila koplal kuat kuun tas tohol spisil ans viniketik. Hishte bitil ayuun te viniketik te bayal skoplalik ta balumilale. Sokshan, las chahpambeyish yavil yuun telum Israel kune. Te lakak ainuk a. Suenta yuun yamesh naina tamero yavilik. Te banti mayuk mach yashu yash utzinot yune. Ni yashu yash akbot swokolik shan yuun te mach atik. Amen yatelik. Hichbitil ta namei ta shachibal te kalal la tzah huesetik. Yuun ya suenta imbon telum Israel kune. Hoon meya kakata libre tas kap tas pisil te a kontro take. Sokya kalba te ya kakbat patil al nichanetik agune. Te kalal yas tak oels lahibal te a kushlejal. Te kalal yash lahate. Hoon meya nahkan tul a tzumbal. Te chapal yashkot kuun tamuk ahwalile. Hameyas pasbon un templo. Sokya me kak beya tel tamuk ahwalil sbahtel kinal. Hoon staton yashkoon. Sokha kal nichan yashkot. Teme ayas ta falta, yame kakbei castigo, yame mahich bitil spisil tatiletik yas pasbei tes nichane. Pero ma bayah pihtes, hich bitil las pihtes te saule, te hala heloline. Te atzumbal sok te abatel tamuk ahwalil, stalel ay kuun sbahtel kinal, hoon yahvein tain. Soknish te abatel tamuk ahwalil, sbahtel kinal chapal yashil, utame shite kahvaltike. Te Natan la yalbeya ispisil te David, mero hich te bitil la yil sok te la yaye. Hayun te muk ahvalil David, och bael suenta yuun yas shkopoh tas tohol te kahvaltike, hich la yal. Kahval, mach aon ahiche, sok mach a te tzumbal te hich koonish aune. Kahval, mero bayal skoplal koem abuun ya kai. Melela tabonish ta alel te bila yashko ta pasel ta patil tas tohol kahalka te tzumbal te ababatone. Mayuk macha hich yaspas te bitil haate kahwal. Biyan yashu yakalbat kahwal. Melel ya nabon batalek te ababatone. Spisil te bila helaven yutzi la pasishe. Hishnish te bitil awal ta nelalto te hich laskan abotane. Suenta yuun hich me yakil. Hayuun kahwal kuun, mero mukat, mayuk mach ayan hich, mayuk yan Dios ay, haatnash Diosat atukel, hich nish te bitil kayotike. Hich te lumal Israel, te luma une, mayuk yan lum pahal sok, melel hanash hun nación, te kahal skoplal ta balumilale. Haat, Dios kuun, la wakta libre te lumal, suenta yun hal lum awu un yashkot. Lawak chiknahuk yutzil skoplal tas tohol ans viniketik. Suenta bitil ay bila muk skoplal la paz. Sok helaven yutzil bila paz ta toholtik. Tekalala lok estel ta Egipto te lum aune. Chaybil ko ta uun te yantik nación. Sok te diosetik yunike. Melel kashel abalohish te ha lum aun sbahtel kinal. Te lumal Israel. Sok te haat kahwal te diosat kuntike. Ha yuun hiche. Kahwal Dios kuun, stalel ak ahilux bahtel kinal te bila awalish ta stohol te abata buun, sok te tzumbale. Aka kotuk ta pasel te bila awaloje. Aka ichotok ta muk tas bahtel kinal te abile, sok yakukich alel te ha Dios yun Israel stukel te ahwalil te spisil yashuyune. Te atel ta muk ahwalil te yashkota suenta te tzumbal, stalel me yashil ta suenta bitil ya koltai. Kahwal, te spisil yashu agune, la balbonish te stalel ya abakbon tamuk ahwalil te tzumbale. Hayuun te hone, manchuk me abaton abuun, pero puersa ay me via kalbat wokol yuun. Haat kahwal, haat diosat, te meros melelil te akope, la balbonish te ababaton, te bayal ya kushtayone. Wokoluk hiche, akbeya bendición te tzumbal, suenta yun stalel meya yich kanantayel abuun sbahtel kinal. Haat kahwal, Dios kuun, hich la abalish, sokta suenta a bendición te tzumbal yich ome bendición ashkot sbahtel kinal,
shi te David. Shchebalsun Samuel capítulo 8. Bayal tahchab guerra layak David. Patilte David las salte filisteo etik, ashe las pehkambe yip, sok las pohbe yatel ta 29 toholtes lumalike. Sok las salte moabetike, layak beis limans baik talum, las pista lazo. Chap iste mach atik layak talahele, piste mach atik maba layak talahele. Hasta hato lokta pisel spisilik, hich hilik te moabetik, uninotik yuun David, sok las tos patanik tas tohol. Sok las tzal te Adad Eser, te snichan Reob, te muk ahwalil tas soba, te kalal yak ta yuninel shan a te kinal tamuk ha Eufrates. Te David, las tak 1000 sok holahun winik chabak soldado etik, te kahatik ta caballo. Sok tap ta 1000 soldado etik, yakalik ta Beel yakanik. Sok shan, la set beish chial yakan spisil te caballo etik, te yasnitik carreta etik yun guerra. Ha shanish la yikitai, te haikot yashtun yunik, yun yayak beyik, snit hovinik carreta etik. Kotik ta ora te Siria etik, talum Damasco, oskoltayik te Adad Eser, te muk ahwalil yun soba, pero te David las tzal te Siria etik, las 1000 chepcha vinik ta 1000. Ora la yak soldado etik tas kanantayel te hichipalsk inal Siria, te 20,000 yun Damasco. Te Siria etik uninot yun David, hilta aswenteix tohels patanik tas tohol. Tabayuk yash te David, fuerza yash ota tzalav yun te kahbaltike. Te David, la yun inbei te smahkilik ta guerra te soldado etik yun te Adad Eser, te pasbil ta oro. La yich bael ta Jerusalén. Sok la yunin bayal bronce yun lum beta, sok yun lum berotai. Te sveintene a te Adad Eser. Te toi, muk ahvalil yun amat, te kalalayay te las tzalish te David tas pisil te soldado etik yun Adad Eser. Las tikun shnichan, ha te Joram, la yak be yich bael biluketik pasbil ta plata, ta oro, sok ta bronce, yun yastikun beis patibal yotan. Sok las tikun ta alel te mero bina shiotan tas tohol te muk ahvalil David, yun te la yak be guerra te Adad Eser, sok te las sale, melel te toi, spisil ora akbot guerra yun. Te David la yak be kahvaltik spisil te biluketik, hichnish te biti la yak be tas ventas spisil te oro, sok plata te talemik ta bayuk nacionetik te la yunine. Haik te Edom, Moab, Amon, Filisteo etik, sok te Amaleketik, sok te las pohbei ta guerra, Adad Eser, te snichan Reob, te muk ahwalil ta soba. Te David pukskoplal ta bayuk, te kalal suhtel te las tzal te Edometik, las salshan washaklahun 1000 tahtul Edometik tas pamleh atzam. Ora layak ochel soldado etik tas kanantayel tas pisil skinal Edom, hish tas pisil te Edometik, ochik tas kab David, hich te David akbil ta tzalav yun kahvaltik ta bayuk yashba. 20 hetik yun David. Te David och tamuk ahwalil tas tohols pisil Israel, buen toh a te, halas pas te bimeros tohil ta pasel tas tohol te lume. Te general yun soldado etik, ha te Joab, yal Sarbia, te Josafat, snichan Ailud, ha secretario yun te muk ahwalile. Sadok snichan Aitob, sok Aimelek snichan Abiatar, ha sacerdote etik. Seraías, ha cronista. Benaía, snichan Joiada, aitas ventas pasel ta mandal te Sereteo viniketik, sok te Peleteo viniketik, te ha kanantayvanehetik yun te muk ahwalile. Te snichnab David, ochik ta sacerdote il. Shchebalsun Samuel capítulo 9. David las nabello bolisba Mefiboset. Te David las tayora il hich las hok'o.
Aito bal kushul hilel te machatik ayuun te Saúl, te yashu yah kushtay tas ventas nauhibal te Jonatán, shi. Aitul abat yuun te machatik ayuun te Saúl, Siba, Sbiil, lastikunik ta ikel suenta yuun yames te kansbatas tohol David, te kalal kotas tohol te muk ahvalil, te Siba hokobot yuun. Haat bal Sibaat, shi, las hak te Siba, hoon te ababaton kahwal, shi. Te muk ahvalil las hokobey. Aito bal hilem te machatik ayuun te Saúl, te yashu aibi yakak beita suenta te diose, shi. Te Siba las hak. Aito hilem tuls nichan Jonatán, te bolobench chebal yakane, shi. Banti ay, shi te muk ahvalile. Las hak te Siba. Aita Lodebar, tasna Makir, snichan Amiel, shi. Te muk ahvalil David, la yal mandal te yashbahta ikeltel teita banti aye. Kalahultas tohol David te Mefiboset, snichan Jonatán, smam Saúl, lastinans ba suenta senia yichel tamuk. Mefiboset, shite David, las hak te Mefiboset. Hoon ayon ta ven ta kahwal, shi. Te David hichlayal, mame shivat, melel yameh kushtayat, suentas na ohibal te atat Jonatán. Yame kak suhtuk ta ventas pisil te skinal te amam Saúl, sox pisil me ora yashveat tahmesa, shi. Pero te Mefiboset, lastinans ba, hichlayal. Biyun te ayon ta nael abuun te abaton abune, kahwal, melel pahalon sok lahemtzi, shi. Pero te muk ahvalil, la yiktel te Siba, te abat yuun Saúl ta nelal, hichlayal bey. La kak beyish te smam te anima abahwal, tas pisil te bitik yuun kash tak inal, sok te bitik yuun a te machatik ayune. Ha yuun, haat sok te anishnab, sok te abaltetik aune, yame apas beyik yatel tei tas inale, yame atzobik ochel tas nail te bitik yashlok tei a, suenta yuun hichme aisveel te machatik ayuun te abahwale, manchuk me te Mefiboset, te smam te abahwale, yashwe spisil ora tahmesas tukel, shi te David. Te Siba, ay hola juntul snishnab, sok tab tahtul abatetik yuun. Las hakbei te skop te muk ahwalile. Spisil te bila awalishe, muk ahwalil kuun, yameh pas, hoon te abaton abune, shi. Te Mefiboset, spisil ora ve tas mesa David, hichbitil snichan te muk ahwalile. Sok aitul shchin nichan, Mikaías bil, spisil te machatik nainem tas na Siba, spisil ayik ta abatinel yuun Mefiboset. Pero te Mefiboset, te bitil pehel tas kah te bolobench chebal te yakane, nain spisil ora ta Jerusalén stukel, melel yashwe spisil ora tas mesa te muk ahwalil. Shebal sun Samuel capítulo 10. David las salta guerra Siria etik sok amonetik. Kalal ashbael te buk al, lah te naas, muk ahwalil yuun te amonetike. Ha hilta suentas helol te snichane, ha te anun. Te David hishlayal ta yotan. Halek te mehishnish leko tantas tohol te anun, snichan naas, te biti lekio tanta tohol te animas tate, shi. Hichlastikun abatetik, suente yun yame yalbei te anun, te pahals melogio tan sok yun te lah state. Pero te kalal kotik te abatetik yun David taskinal amonetike. Te tzobane amonetik hichla yalbeik te anun te ahwalil yunike. Yabalach un te hanash lastikun tel ta tohol yun te aiskoplal ta yotan te atate. Te yakaltike, lastikun tel suenta yun tal yilik bael bitil ay. Sok tal stahtay bitik ay tahlumaltik. Patil, yamesh tal slahin, shik. Hayuun la yal mandal te anun, te yayir sakel te abatetik yuun David, sok te yaslok esbeik olil te yisimike, sok yas hatzbeik ta olil te skuike, yashkota hatzel kalal ta shchoyitik, patil yayak bael. Kalal ayay te David, lastikun ta tael, melel meruk eslal ayik, lastikun ta alel te halek yatoshilik ta Jeriko,
Hatoya suhtik bael te memuk ubshan te yisimike. Te amonetik las naik te bolob yotan tas toholik te David, bayik hoinik tab tahmil soldado siriaetik ta bet reob, sok tas soba, sok temuk ahwalil ta maaka, layak mil swiniktak, sok akbotik lahchay mil winiketik yun istob. Pero te David layai, hich lastikun te Joab, sok tas pisil tas chahbal te soldado etike. Te amonetik talik, las chahbans baik yun guerra, te nish ta yochibal te lume. Hichnish te soldado siria etik talemik ta soba, sok ta reob, sok te soldado etik yun istob, sok maaka, koyaks baik ta akiltik. Te Joab, kalalayil te yash och ta akel ta sit, sok ta spate, las ta temero lekil soldado israeletik, las chahpans baik yun yayak beis baik sok te siria etike. Te hayeb shan hil te soldado etik, la yak beita suenta te hermano Abisai, suente yun yame yak beis baik sok te amonetike. Te Joab hich la yalbei te Abisai. Te meha ya salbelon ya vil te siria etik, yame shtala koltayon. Han shish te meha ya stalat ya kil te amonetike, hon me ya shtal koltayat. Mame shivat, tas pisilmeko tantik ya kaktik puersa ta guerra, ta suentas koltayel te nación kuntike, ha te lumetik yun te Dios kuntike. Hame ak ahpastik te bilek ta pasel ya yil te kahvaltike, shi. Te Joab hachbael sok te soldado etik yune, bayak beyi guerra te Siria etike, pero te Siria etik lok ik ta anel yun. Te kadala yilik te amonetik te yakaldikish ta anel te Siria etik, lok ik ta anel uuk ta stohol te Abisai. Ochik bael ta yuti lum. Te Joab la yikita hilel te amonetik, mabalayak beyish guerra, suht bael ta Jerusalén. Te kala lasna te Siria etik te tzalotikish yun te Israeletike, las options baik yan vuelta. Te Adad Eser, las tikunta ikel tel te Siria etik ayik ta hecha Eufrates. Hichulik tel ta Elam. Ha 20 nuaneh yunik te Sobak. Te hanish te capitán yun spisil te soldado etik yun Adad Eser. Pero la yay te David, ha yun la yik spisil Israeletik ta ora. La yak hachuk ta Beel, hich kashik bael ta muk ha Jordan, kotik ta Elam. Teikos nupusitais basok David a te Siria etike. Hich ora hach ta ak el guerra. Pero tas lahibal, halok ik ta anel tas tohol Israeletik te Siria etike. Te hayeb te lahinotik yun David, cha vinik ta 1000 soldado etik te kahatik ta caballo, sok holahun vinik chabak, te ayik ta carreta yun guerra. Sok la yechentes venta la gel te sobak, te ha capitán yun te soldado Siria etike, la ta ora te a. Kalala yilik ta spisilik te muk ahwaliletik, te siomos baik sok te Adad Eser, te tzalotik yun te Israeletik, las lamantes yotanik tas tohol te Israeletik, halayaks baik tas venta. Hich ot shivelik te Siria etik, mabalas koltayikish te amonetike. Shcheval sun Samuel capítulo 11. David sok Betsabe. Te David ay vuelta te lastikun bael te Joab, sok te capitanetik, sok tas pisil te soldado israeletike, hayorel te shachibals nahtilk al, te hich las pase. Yun hayorail te kaem yashlok ik ta guerra te ahwaliletike. Te soldado israeletik, las lahinik te amonetike, sok las hoitaibeyik te slumale, ha te Rabá, pero David hilem ta Jerusalén. Tahun malkalil, hach ta swayib te David, ochta kom beel ta yamakils basna, te las ta ilel tul buent ubil ans a, yak ta atimal. La heltosh chapambels ba tas tohol Dios yun te chamel suenta juhun u. Te David las tikun ta hokoyel te macha a te anse, albot yay te Betsabes bil te anse, yanzil nichan Eliam, yinam Urias, hate itita vinike. Te David las tikun abatetik yun yash ikbotel, vaisok patil suht bael tasna. Te anse la yigyal,
hish la yalbeyay te David. Hish te David lasticumbey ta alel mandal te Joab, te yasticuntel te Urias, ha te itita vinike. Hish las pas te Joab, te kalal hultas tohol David te Urias, te David las hokobey te biyilel ay te Joab, sok te soldado etik, sok te yakuksh albotiay te bitil ay te guerra. Patil lasticum bael tasna, sok la yalbey te yakuksh bashkusho tan tasna. Te kalalok bael tasna muk ahwalil te Urias, te muk ahwalil lasticumbey velil yun smahtan te Urias. Pero te Urias maba bah tasna. Te inash kash akubal yun tas tiil sna te muk ahwalil, sok te soldado etik sven te inehix kanantayel te ahwalile. Te kalal albotiay te David te maba baem tasna te Urias, te David las hokobey. Biyun maba ba ta'na te bitil hulela toe la yud. Las hak te Urias. Te chul kahon yun Dios, sok te soldado etik yun Israel, sok te soldado etik yun Judá, snainehik hamal na, sok yashwayik ta akiltik ta yol kinal te Joab, te ha general kune, sok te abatetika une, yan te hone, yabal shu te meyash ochon bael tahna te yash bon ta veel ta uchel, sok ta vayel sok kinam, hamal ya kalba ta tohol, te mabayah pas te villa vale, shi te Urias. Pero te David, paso ta mandal yun. Hilan toyotik, pahel yame kakat bael, la yud. Hich te Urias hiltota Jerusalén, tasche baltok al bat. Te David, la yix hoin ta veel, sok ta uchel, las yakubtes. Kalal ihkub, lok bael, bah tawayel sok te soldado etik te kanan muk ahwalile, pero maba bah tasna. Kalal sakub kinal tasche balk al, te David las tibu beis hun te Joab. Hanish la yak be yich bael te Urias. Hich la yal bey bael ta karta. Hamen el shavak te Urias, te bantimero tulan te guerra. Pihte saik hilel stukel, suente yun yamesh echentesot, hich meyash la hilel te a shi. Hayun te Joab, te kalalas hoitayik te lum. Yun ya yochintay. Hatei lastikun ochel a te Urias te bantis nao ayik te mero tulan soldado etik, yun te skontroe. Hich ora lok iktel te machatik sven te nehix kanantayel te lume, ochiak beyik guerra te Joab, ay lahik ta guerra te capitán soldado etik yun David, hatei lah a te Urias. Te Joab lastikunta alel te David, bitil mero ay te guerra. Hich la yalbey bael te abat bah ta yalele. Te kalal yashlah abotan ta yalbeyel te muk ahwalil te bitik sven tail te guerra, te me ayuk yesh ilin te muk ahwalile, te me yas hokobat, biyun te mero nopsahesh bael tas akul te lume, yun balma ba anauhik hiche te ay biyash chohik kueltel tas bats ahke, hichbitil te lum tebes, tul ants milot yun te Abimelek, te snichan Jerobal, tas bats achtol as chohbei kuel stonil molino, biyun ashnopsahesh bael tas ah hiche, te meshie, hichme yavalbey. Soklah te avinik Urias te itita vinike, shatme, la yut bael te abate. Bah te abate, kalalkot, la yalbe yay te David, te bitik albot bael yun Joab. Pero ilinish yun tas tohol a te Joab, hish la yalbey te abat. Biyun ashnopsahesh te kalal awakbey guerra te lume, yun balma baya naik hiche, te ay biyash chohi kueltel kalal tasba te tzahke, hichbitil ta tebes, te tul ants milot yun te Abimelek, te snichan Jerobal, las chohbey kueltel tasba tzah hun cha, biyun ashnopsahesh bael ta tzah hiche, shi. Pero las hak te abate, te soldado etik, lok iktel ta guerra ta toholtik, kotik ta hamalal, ha huem yunik a. Pero la nutstik bael, la yichik nutsel bael kalal ta yochibal te lume, ha yorail a te la yak ik te ya te hibal stimal te ik te machatik yichohike, hich kotas tohol te soldado etik abune, hich ay lahik te capitán soldado etik, te la a te Urias, ha te itita vinike, shi te abate. Te David la yalbey te abate.
albeya te Joab, te mayuk bayal skoplal te bikot tapasele, bikankutik, melel skah te guerra. Pero ak ayak sham fuerza tayak el guerra te lume, hasta hato te mek ashel las lahine, te haate ak beyashan me yipyo tan layut. Kalala yay te yinam Urias te lahish te smamlale, layok etay. Pero kalal kashorail te yayok etaye, te David las tikunta ik eltel, layik tas tohol tas na, layik yinamin. Layak tulial, te kavaltik ma balas mulan te bilas pas te David. Shchebal sun Samuel capítulo 12. Natán lastihta kop David. Te kavaltik lastikun Natán te albaneh yune, bayil te David, kalal te Natán tas tohol hich la yalbey. Tahpamlum ayche viniketik, te tule buen kule, te yane me bastukel. Te kuleje ay mero bayal chihetik so wakashetik yuun, pero te meba hipnash kot me chih tesmanoje. Hanish las chihtes te me chihe, mukub hanish hun aysok tesnich nabe, hanish las velin bey tesvele, sok te leyuch haa te baynish sbaso, sok yashwai tastan, te vinik lombayal kush tayotan, hich tayotan te bitil yanzil nichane. Pero ay beom kota ula tayel yuun tehkuleh vinike, tehkuleh vinik malaskan las tzak kohtuk teschihe, sok ni hauk las tzak koht shwakash yunias pasbeisve te yulae. Halas pohbei tesme shchih te vinik te buen me bae. Las pasbe yunia yak beisti te macha hulem tel ta ula tayel yune, shi te natane. Te David bayal hachtlab yotan tas tohol tehkuleh vinik, yakta alel skoplale, hishla yalbei te Natán. Yakalbata hamaltas tohol Dios, te macha hich paso, hayaskan te yashlaje. Sok yamestoh chane vuelta te bitil stohol te sme chihe, melel mero amen bilas pas te bitil mabalas nabe yo bolisba, shi. Te Natán hichla yalbei. Haa te kulehate. Hich yalohishta hamal te kahvaltik, te Dios yuun Israel. Hoon lah tzaat yun yash ochata muk ahwalil yuun Israel, lah koltayatas kab Saul, la kakba tesna sok te ansetik yuun te awahwale, sok la kakba ta veintain te Israel sok Judá. Te memaba bayal ya awai, aito yan bitik ya kakbat a te hichuke. Biyuun te mayus koplal ta wotan te kope, biyuun hala pas te bi ma mulane, melela chap ta wotan te la mil te Urias te itita vinike, halawak milotuk yuun te amonetike, sok la vik beyish te yiname. Te bitilma balawich on tamuke, te la vik bey te yinam Urias te itita vinike, te la vinamin beyishe, mayuk bi ora yashkecha te la helta milel tas tohol te machatik ayawune. Hoon te awahvalon yakal ta hamal. Hanime te machatik ayabuun, te yakak yakbat te awokole. Sok ta sitnime yakikbat te ansetik awune, yamekak beitas te machatik ma yanuk parte awune. Hameya shwai sok, yamesh chiknah ta ilel tak aleltik ta sakal kinal. Te memuken la paz te haate, te hoon tas komon sitik spisil Israel, sok ta sakal kinal tak aleltik yahpas, shi te kahvaltike, shi. Te David hich la yal tas tohol te Natán. La tahmul tas tohol te kahvaltike, shi. Hakbot yuun Natán hich la yal. Te kahvaltik las pasbatish perdon yuun te amule, ma bayash lahat yuun. Melel mero tulans koplal te bilawak ilinuk yotan yuun te kahvaltike, ha yuun te anichan ayinelto, yamesh la, shis koplal yuun. Te kalal sut bael tas na te Natán, te kahvaltik la yak tel tulan chamel tas tohol te alal, ayin yunik te David sok te yinam Urias. Te David hachalbei vokol Dios yuun te alale, las kom sveel, metzel talum a yashkash yuun te huhun akobale. Te mamaletik te ayik tas na te muk ahwalil, bayalbeyik vokol te yakuk shach te talum te banti metzele, pero ma balaskan hach, sok ma balas hoinik ta veel.
tasukebal kal'a lah te alal kerem, pero teshoite David la shiik yalbeyel, yun las kuyik te aibi amen yas pasbeis ba te David. Hich la yalik, te kalal kushul toa te alal kereme, lah kopontik, mabalayich otik taventa. Bitilia kalbeitikish a te lahish te alal kereme, shiik. Pero te David, la yil te sotak ta atel, te aibi bayals koplal yilel ya yalbeis baik, las na te lahish te alal kereme, las hok oibei. Las balish te alal kereme, shi, lahish shiik. Hich ora te David, hachtalum, atin, la yak beis ba perfume, las heltais kuspak, och bael ta templo tashunel te kahvaltike, patil bahtasna, las kans veel. Te sotak ta atel hok obot yuun. Pero bia pas ahvalil kuntik, te kalal kushul toa te alal kerem, la koma veel, la abok etay, yotik lahish te alal kereme, hach atish, ve atish, shiik tastohol. Las hak te David, te kalal kushul toa te alal kerem, la kom veel, sok okon, yun la kal, te ayuk yasnabon yo bolil ba te kahvaltike, sok yakuk yak kushinuk te alal kereme, shon takotan. Pero yotik te biti lahishe, bistuk shan yah kom veel, melel mashukuun te yakak chakushuke, hayash bon hoin te a, pero mahau kiashtals hoinon shans tukel, shi. Ayin Salomón. Patil te David, basmuktes beik inal yai te betsabe, ha te yiname, las chata shans basok te kalal bayile, hish la yak shan tulial, Salomón la yak beis biil te David. Te kavaldik ush la yai te alal kereme, hich yun Dios las pasta mandal te Natán, te alwane yune, te Hedidias yashkots bil te alal kerem yune. David la yunin lum rabá. Te Joab yakal ta yak el guerra te lum rabá, te slumal te amonetike. Te kalal joelish ta tzalel a te mukulume, las tikumbei ta alel te David, yakon ta yak el guerra ta lum rabá, la kuninish te chin lum te banti ay hae. Hayun tsoba te soldado etik hilemike, la akbeya guerra te lume. Unina suenta yun mame hookon te yahpase, sok mame hookon bil yayichbon shi. Te David las tos pisil te soldado etik yune, bahtas tohol rabá, la yakbey guerra, hich la yunin. Patilas lok es beitas hol te muk ahvalil yunik, tes corona oro te yichot ubil tonetike, te oslahuneb chavinik kilo yalale, la yakbeyik tas hol. Sok las tzop te bitik bayals tohol, la yichik lok el tel talum. Te hayeb shante machatik hilemikto, la yichik lok el. La yak ta atel ta sierra, la yak beis nit ate hibal yun suy el trigo. La yak ta atel ta eche, sok la yak ta atel ta horno etik yun ladrillo. Hanishich las pasbeis pisil ta pam lumetik yun te amonetike. Patil suchan bael ta Jerusalén, sok pisil te soldado etik yune. Shcheval sun Samuel capítulo 13. Ya yalbeis koplal Tamar. Te Absalón snichan David, aitul yitzin achish, buen tuhbil, Tamar sbil. Pero ayan yitzin, Amon, snichanish David, mero bayal las mulante achishe. Ay sokola ya yuun, bayal bilas no pilay tayotan, hasta tzakota chamel yuun te bayal bilas no pe. Melel te yitzin Tamar, mayuk tabil tabinik, hayun mero bokol yashwet yuun te biyashu yayute. Pero te Amon, aitul te machahun yotans basoke, te mero aispihil. Jonadab snichan Simei, Hanish bankil te David. Ay hunk al las hokoy te Jonadab. Bia pas, Amon, snichan ahvalil. Biyun te hunk al yantik avilel ta bolobel yakil. Mabal shuya avalbon kai, shi. Te Amon las hak. Yun hamero bayal yahmulan te Tamar, te yitzin te kermano Absalón, shi. Te Jonadab hichlayal. Mehtzana ba ta awayi, pasa ba te yakata chamel.
te calal yash bayila te atate, albe yabokol, ak astikun batel te abitzin tamar, suente yun yakbat abeel. Sok te nish yash chahpambat a te veelile, suente yun yame abil, sok yame abe te biya yakbat stukele, shi. Te amon och bael ta swayib, las pas ba te aita chamel, te calal bahta ilel yun te muk ahwalile, te amon hich la yalbey. Wokoluk, ak ataluk te kitzin tamar, ak atels pasbon chapechuk lekilpan, sokhanish ak ayakbon ve, shi. Hich te David lastikun bael tasna amon te tamar, hich la yalbey. Wokoluk, baan tasna a bankil amon, pas beyah te buk biyas ve, shi. Te tamar bahtasna tes bankil amon, te vayal tas vayibe, las tak harina, las wots, te nish las pas beitasna, las tak ates. Pati las tak te sarten, la yak beis ve te pane. Pero te amon ma balaskan yas ve, la yal mandal te yashlok spisil te machatik tei ayik a, te kalas spisil lok ikish, te amon hich la yal bei te tamar. Ich ateli tabanti ayon te velile, ha adnish abakbon, shi. Te tamar las tzak te pan las pase, la yich bei bael tes bankil amon, te tas vayib banti aye. Pero te kalal noptzah tas tohol yuun yasve te pane, las tzak te tamar, hich la yalbei. La kitzin, la vayukotik la yut. Hakbot yuun, mauk, shilel, masha boltes bon koplal, melel mayuk hich ta pasel ta Israel te bia pase, masha pas te bila ilaibile. Bantiash bon sok te keshlale, sok hichat uk, hich yash tas tohol Israel te bitil bole. Wokoluk, kopona te muk ahwalil, te yakugyak permiso te yash nuhbinotik, shi. Te amon mabalayich ta venta, te bitil ayib te amon, ha pek el yib te tamar, las tzakta tulan, hichway sok ta puerza. Pero ora nashk ashel bolob ta site amon, mero ilaibil kot yuun la yay ta yotan. Kashish la yay a te bitil yaktos mulambel a. Hayuun las pasta mandal hich la yalbey. Hachan, baan, la yud. Las hak te tamar. Mauk shilel. Melel te meya tenon lok eli yotike. Kashem toshan me hich malekuk yashkot a te bi la pasbonishe, shi. Pero te amon, mabalaskan la yich bey ta venta. La yiktel te abat yune, hich las pasta mandal. Tena lok el te anse, ora shamak ta lek te tinaile, shi. Te abat las ten lok el ta na, ora las mak. Te tamar slapo buen tubil snahtilku, te stalel hichias lapik te yantzil nichan ahwalil te mato nuhbinemuke. Pero la yak stanulk aktas hol, las hats te snahtilku slapoje, schebals kaps mohtesetas hol, yakta ok el bael tas chishilbe. Tes bankil Absalón hokobot yuun. Habal te a bankil amon te hich las pasbate. Chabanish kitzin melel ha a bankil. Halek te mayuk bayal skoplal ta botan te bikota pasele, shi. Te tamar, kalalayil te pitesvile, hiltas nas bankil Absalón. Te kalalayay talex pisil te bikoen ta pasel te muk ahwalil David. Bayal ilin yotan yuun. Pero mayuk bila yalbey te snichan amon, melel ha bankilal. Hayuun lunkush ta yotan. Hishnishte Absalón, mayuk bila yalbey te amon. Manchuk meshkupet slabiotan yuun te las himbeis koplal te yitzin tamar. Absalón la suhtesbeis pakol tas tohol amon. Kalal kashishcheb havil a, te swiniktak Absalón, yakalik tas lok esel tzotzil chihetik ta Baal Azor, te nopol ay taldum Efraín. Te Absalón, kanyik ta veel spisil te snichnab muk ahwalile, hichkoyil te muk ahwalil, hich la yalbey. Yotik te bitil yakalik tas lok esel tzotzil chihetik kuun te hviniktake, kotanuk te haat sok te abatetik abuun, te yakuk shvas hoinon te abaton abune, shik oel. Pero te muk ahwalil hich la yal. Mauk, nichan, mashu yash botik tah pisiltik, melel bayal biyash lah abuun, shi. Manchuk melayak puersa vulvonel te Absalón, ma balaskan ba te muk ahwalile, pero laskan bey bael bendición. Te Absalón hich la yal shan. Te me mashu ak abael sonotik te bankil amon, shi.
las hocobei te David, biyun te yakanias hoinat te Amon, shi. Pero te Absalón, mero la yak puersa tascanel te muk ahwalil, te yakuk shakbot bael soin te Amon, sok te yantik yitzinabe. Te Absalón shchapane mero lekil velil suen tamuk ahwalil yilel. Hich la yalbei te abatetik yune, yame avilik talek te Amon, te kalal yakubenish yuun te bino, te kalal yakalbeyesh te yamilike, milaik me, mame shivesh tas milel, melel hoon mandal. Hayun mame shivesh, ayuk me yipa botanik tas pasel, shitas tohol te svinik. Hayun hichkota pasel te mandal te Absalón, te abatetik yuun las milik te Amon. Hayun spisil te snichnab te muk ahwalil, motas mulaik, sok bahtik ta anel. Te kalal ayik beel ta be, te David layay te milbot spisil snichnab yuun te Absalón. Malah ayukish kushul hilel tuluk. Hayun te muk ahwalil, hach, las hatsku suenta señas kushul mel otan, sok las chavans batalum. Spisil te abatetik yuun te tei ayik a, las chis kuik uuk. Pero te Jonadab, te snichan Simei, te sbankil David, kopo hichlayal. Muk ahwalil, mamesha kuy te spisil lah tamilel te anishnabe, hanash lah te Amon. Melel hichlas chap tayotan te Absalón, te kalal tzakbot, te yitzin tamar yuun te Amon. Hayun mamesha kuy te spisil lahik te anishnabe, hanash lahem te Amon, shi. Te Absalón bahta anel, te kerem aita ilkinal, las toisit, la yiltzobol viniketik yakalik ta kueltel ta be yuun, oronaim, ta shukvitz. Hayun te kerem aita ilkinal, bayalbei te muk ahwalil, te la yilish viniketik, yakalik ta koel ta be yuun oronaim. Te Jonadab, hish la yalbei te muk ahwalile. Talikish te anishnab, hichnish te biti la kalbat, te hoon te ababatone, shi. Yak tonash ta lahel yotan ta kopa, kotik te snichnab te muk ahwalil. Hachik ta buen okel, hanishich te muk ahwalil, sok spisil te abatetik yune, mero bayal okik. Yan te Absalón, bahta anel stukel, ba ainuk tas tohol talmai, snichan amiud, muk ahwalil yuun jesur. Tei halah osheb havil a, te David, huhunk al yash ok yuun te lah te snichan Amon. Pero te kalal mukub kinala yaay, te lasmel yotan yuun te lah te Amon, tal yutzil yotan, tas tohol te Absalón, mero yotanuk shilbesit. Shchebalsun Samuel capítulo 14. Joab huyuun la yik suhtel Absalón. Te Joab, yal Sarbia, la yil te tei aish yotan a temuk ahwalil tas tohol te Absalón. Hayuun las tikunta ik el tel tul ants nainem ta tekoa, te mero aispihil yotan, hich la yalvei. Pasa ba te aya tamel otan. La pakuil suen tamel otan. Mamesha awak beya ba perfume. Melel yameskan te hich awak aba te bitil ans, te ayish bayal kal te ay tamel otan, ta suenta te ay mach allahem yune. Yamesh ba tehkana ba tas tohol te muk ahwalile, sokmero hich yashko awalbei te bitil yakalbata waye la yut. Te kalal Joab la hiotan ta yalel te biashko yal, tas tohol muk ahwalil, te ans talem ta tekoa, ba tas tohol te muk ahwalile. Las tinans ba koel kalal talum, la yakbes talum te stiba, suenta senya yich el tamuk, hich la yalbei. Wokolok, muk ahwalil, kolta yavon, shikoel. Las hokoi te muk ahwalile, bila paz, shi. Las hak te anse. Hilemonta me ba ansil, lahem mamlal. Aicheb kalatak te hoon te ababatone, las mas baik ta akiltik, pero mayuk macha hatotik yuun, tehtule la yechentes te yane, kashe las mil. Yotik, spisil te pachuke, malekuk yotanik tahtohol, yaskanik te yakak beitas kabik te macha las mil te yermano. Yun la ya suhtes beis pakol, te shchichel te mach Allah tamilele. Hichias milik te tulshan macha ay ta sventa, yichel hilel te bi ayun te state. Hichias tu bonik te hunshan ak al koem te hil kune.
Hichias tu beyix umbal sox bil ta balumilal te mamlale shi te anse. Hich temuk ahwalil las hakbeis kop te anse. Baan ta na, yame kalmandal te lek yavich chahbanele shi skoplal. Las hak te anse. Muk ahwalil kuun, kahwal. Te me aymach ayash akbots muline. Ak otuk tahventa hoon, sok te mach atik ay kuun tasventa tehtate. Pero mame haukat, sok mame hauk yashtaota alel te avatele, shi. Las hak te muk ahwalil. Te me aymacha ay biya yal yas pasbate, ik montel, hich mayuk bi ora ya yuts inatish a, shi. Pero chak oposhan te anse. Vokoluk, muk ahwalil kuun. Kopombon te kahwaltik te Dios agune, te manchuk ya yak monshan vokol te pachuk, yak tas kanel spakol te bitil lah te kale, te bitil yaskan yasmil bonikshan te tulshan kale, shi. Te muk ahwalil hich la yalshan. Yakalta hamaltas tohol kahwaltik, te mayuk bi ora yash ay likuk stotzis hol talum te avale, shi. Pero te ans chak oposhan. Ak avonshan tak op te hoon te abaton awune, paluk shanish, te me yabakbon permiso shi. Kopohan, shi te muk ahwalile. Hich la yal te anse. Biyun hiche te yakan hiche apasbei tas ventas kontroinel te lum yun te diose. Histe bitil haad ni shicha avaloje, haad ni shamul te bitil mash avak sutuktel te anichank ashel chaybil. Na ohtik te pisiltik yash lahotik, hichotik te bitil ha te yash mal talum. Mas pasish ta tzobel, pero te Dios, mayuk mach ayas lahimbesh kushlehal. Yas lebei bia yut ya yak sutuktel tas tohol. Suente yun te machach ayem baile, mabas pisil ora kubul ay tas tohol a. Lek ay, te bitil talon ta yalel ta tohol, haat kahwal. Hayuun te hala shivte son te ans viniketike. Hayuun talon ta kop ta tohol, te abaton avune. Te me ay bitil ya paspon a te biya kon tas kanele. Te me yavich bon ta venta te kope. Ya me shu yash kolon lok el taskap te mach ayas kanyas bulon lok el sok te kal. Te italum kinal te hayuun te diose. Hoon te abaton aune, yah mali te suhtib ta tohol, suente yun hame yasmuk te smunk inal kai. Melel te haat, ya nas tahtayel bantilek, sok banti malekuk. Histe bitil chul abat yun te diose. Akas hoina te diose, ha te kahvaltike, shi te anse. Te muk ahwali las hakbeis kop te ans. Vokoluk, mamesha muk ta votan te bila ya hokobate, shi. Kopohan muk ahwalil, shi te anse. Te David las hokobei. Habala yakba tapas pisil te Joab, te bitik yakatas pasel into, shi. Las hak te anse. Yakalba ta hamal ta tohol, kahwal, melel te bitil yakala ta yalele. Melel nisha. Hate Joab te general yun soldado etika une, halas pason ta mandal, ha nish la yalbon te bitik la kale. Pero ha hish la pas yun, yo tan yashianah a te bitik ha cheme. Pero te haate, mero bayal spihi la votan, hish te bitich ulabat yun Dios, te spicilias na te biashkota pasel ta nación kuntike, shi te anse. Te bitil hichkote, te muk ahwalil hich la yalbei te Joab. Ilabil, te copecha palishkuun, baan, ika suhteltel te kerem Absalón, shi. Te Joab lastinans ba kuelk alal talum, la yakbeis talum stiba, senya yich el tamuk, la yalbei yutzils koblal te muk ahwalil, hich la yalbei. Yotik, la kilish te ayon ta venta une, melel la bichvon ta venta te kope, sok la pasbon te bilah nop, te hoon te awabatone, shi. Te Joab ora basta Jesur, ta yik el tel te Absalón, la yik tel ta Jerusalén. Pero te muk ahwali la yal mandal te tohyash bastas na, te mabayash bastes kansbatas tohole. Tas pisil Israel, mayuk yan winik, pahalst ubilal sok te Absalón, sok buen mulambil yunik. Ta yok alal tas hol, mayuk falta yuun. Ta jujuntos la hel habil ya sed te stotzils hol, yun lah yash utzinot yun yai. Kalal ya set estotzils hole,
Kashem ta cheb kilo yalal tas pisol te bitil yaloch te ahvalile. Te Absalón ay oshebs kerem nishnab soktul yantil nichan tamars bil merot uhbil achish. Kashcheb havil te Absalón ay ta Jerusalén te maba akbot permiso te las tehkansbat asi te muk ahvalile. Te Absalón la yalbei te Joab te yakuk shbahta kopyun tas tohol te muk ahvalile. Pero te Joab maba laskan te yashbahte. Tasche balbuelta las cha albei te Absalón te yakuk shbahte, pero maba baht. Hayun te Absalón las pasta mandal te abatetik yune. Ila abilik te skinal Joab slak osbasok te kune. Stunoh beik cebada. Baanik tsumbeyaik skal layut. Te abatetik yun Absalón bahtik las tsumbeik skal te skinal Joab. Te Joab ora bahtasna te Absalón las hokoybei. Biyun la yak beik skal te skinal te abatetika une shi. Las hak te Absalón. Las tikunat ta ikilte lito yun yah tikunat bael ta yilel te muk ahvalile. Sok te yabalbei te tohol koem te talon ta Jesur. Halek yayel te teyuk hilon a. Kotanuk yash bakil te muk ahvalile. Te me aibih muline ya yaye ak asmilon shi. Hichbah te Joab bayil te muk ahvalile. La yalbei te bila la yal te Absalón. Te muk ahvalil las tikunta ikel. Kalal ko te Absalón tas tohol te muk ahvalile. Las tinansba kuel kalal talum. Las talum testi bae. Te muk ahvalil la yik tas tohol tas suenta butziyel. Shcheval sun Samuel capítulo 15. Absalón las toisba tas tohol David. Kalal ashbael te buk al. Te Absalón vehtiun huns carreta suenta guerra so caballo etik. Las chahpan la huneb yoshwinik viniketik te yash kanantayot yune. Buen sabia shach. Yayak sbata ti beta yochibal te lume. Spisil te machatik yashkotik yun yayak sbaik ta chahpanel yun muk ahvalil. Yayik sokias hokobei banti lumil talem. Te me ayayalik te talemik ta chaps umbal Israel. Te Absalón yayalbei. Melel toh ay sokmero yichosuen tel te bia wak ta chahbanel yune. Pero mayuk mach ayash chahbanata suenta te muk ahvalile yayut. Sok yayalshan. Ayuk bitil hoon yash ochon ta chahbabaneh yun te nacione. Suenta yun yameshtal yilonik spisil te machatik aikop yunik. Hoon me yah chahpan ta meros tohil shi. Sok te me ay mach ayash nopzah tas tseel yun yash patbot yotan yune. Te Absalón yayak bey te skab sok yasmeis buhtzi. Hiç las pasbeis spisil israeletik te yash bayilik te muk ahvalil te yash chahbanotik yune. Hiç las mombey yotan te israeletike. Kalalok chaneb havil te Absalón hiç la yalbey te muk ahvalil. Yakalbat wokol ta tohol ak avon bael ta Hebron yash bakak otuk ta pasel te bilakal yah pasbey tas tohol te kahvaltike. Te kalal nainemon ta Jesur ta Siria a. Te hoon te abaton abune. La kal tas tohol te kahvaltik. Te meyaya con su tel ta Jerusalén. Yame kalbei wokol shi. Las hak te muk ahvalil. Huna wotan shbaat shi. Te Absalón bahta Hebron. Pero hich ora las tikunta alel ta muken tas tohol spisil ta chaps umbal Israel. Te yame yalik. Te ochishta muk ahvalil ta Hebron te Absalón. Te kalalia yayik yashok te shulubil. Sok la yik bael la hunwinik yahwal Jerusalén. Hunyo tam bahtik sok. Mabalas naik te bisventeile. Sok hanishich las tikunta ikel tul tohte swaneh yun David. Aitofel sbil te nainem tajilo. Suenta yun yamesh hunot yun te kalal yak tayak el a te milbils mahtandiose. Hayun bebe yichbel yipskop. Sok yakshan ta esmahel te machatik yast unik te Absalón. Lok ta anel David ta Jerusalén. Tul abat bahta alel yun te David te bitil spisil israeletik bahtish yotanik tas tohol Absalón. Hayun te David las pasta mandal tas spisil te abatetik yun soneh ta Jerusalén.
La, anukotik ta ora, mameshkolotik ta skab Absalón yotik, suja abaik. Te me ayukte yash hulstautik, yames pasbotik bila amen, yames milotik tas puñal sok lumaltik, shi. Las hak beyik te skop te muk ahvalil, te hootik hunkotantik yachuntik spasel, te biya vale, muk ahvalil kuntik, shik. Hichlok bael te muk ahvalile, hoimbil yun spisil te machatik ayik tasna, hashanish la yikitay la juntul ansetik yun, suenta yun yashkanantay botsna. Te kalalok bael te muk ahvalil, sok te machatik hoimbil yune, la toskoms baik tas lahibalna yun te lume. Ta shuk la yaks baik te abatetik yune, yan te sereteo etik, sok te peleteo etik, hate kananetik yun ahvalil, sok te lahun winik chabak, heteo etik, te unotel yun kalal talum gad, spisilik nelahik ashel tas tohol. Hayora il a, kopoh te muk ahvalile, hishla yalbei te itai talem tagad. Biyun tal ahoinotik, halek te yasutate. Yashilat sok te yachil muk ahvalile, melel te haate, yan lumat nisha, chaybilatish yun alumal. Melel bohe tonash hulat yayel. Hayun mahk ante yashtal ahoinotik, melel ni hookun yahna banti yakalon tabael. Halek te yasutate, sok ika sutel te hayeb alumale. Ak ayakbat bendición, sok akas hoinat spisil ora te kahvaltike layut. Te itai la sakbeskop te muk ahvalil. Yakal ta hamal tas tohol te kahvaltik, sok ta tohol te bayuk yash baat, manchuk te me yash lahat, o yash kushinat, te me ayon a te hoon te ababatone, shi. Bueno, konik hiche, shi tas hakel te David. Hich baht sok David te itai, sok spisil te sviniktake, sok te yantik machatik hoinehike. Spisilik yakalik ta buen okel. Kashik bael spisil sviniktak te David ta Cedron, tas patik ash bael te muk ahvalile. Spisil te sviniktake, ha nelahik bael tas belal hochol ta kinkinal. Sok te ay bael a te Sadok, sok spisil te levita etik, te yich ohik te kahon yuun te trato yuun Dios. La yak ik hilel sok Abiatar, hato te kalal lah ta lok el spisil te sviniktak David. Pero te muk ahvalil hich la yalbei te Sadok. Ich asuhtel talum te kahon yuun te Diose, te melahto snabon yo bolil ba te kahvaltike, ya me yak onshan suhtel tel. Sok yak kilshan te kahon sok te banti aye. Yan te me yalbon te maleku kon tas tohole, ayon tas kab, ak aspasbon te bias kan yaspasbone, shi. Te muk ahvalil hich la yalbeshan te sacerdote Sadok. Aya vai, haad sok Abiatar, hunuka abotanik yame suhtesh bael ta yutlum sok te anishnabike. Hae sok te anichan Aimas, sok te snichan Abiatar te Jonatans bile. Yan te jone, yato shilon ta te koha te aita hochol ta kinkinal. Yameh malibik opil ya dikumbonik ta alel, shi. Sadok sok Abiatar, la yichik suhtel ta Jerusalén te kahon yuun Dios, te hilik a. Te David mobael ta vitz oli bailtik, ta shal yakan mayuk step, yak ta okel, sok smakos hol senyash kushul swokol. Spisil te machatik humbil yune, smakos holik uk, sok yakalik ta okel ta moel. Te kalal albo te David, te hanish te Aitofel, te soy ta hachkop te Absalón, la yalbei wokol kahvaltik yun te yakuk yak chayuk ta hichnash, te biya yal te Aitofel. Kalal ko ta bavitz te David, te banti yayich chunel Dios, lok tel tas tohol te Usai, te stumbal arkita etik, hatsemsku, sok skohtol lums hol. Te David hich la yalbei, te me yashtalat unone, tohol yashtala wakbon kikats koem. Yan te me yasutat bael ta Jerusalén, te me hichash koa walbei te Absalón, muk ahvalil kuun, hoon te abaton awune, yakak bata abatinel ta tohol, hishnish te bitil ta nelalto la kak bata abatinel ta stohol te atate, te me shi yash koate, ya koldayon ta chayel skoplat spisil te biayal te Aitofel te hichuke.
Teme aik a te sacerdote Sadoc, soc te sacerdote Abiatar. Hichmeya shuya avalbeis pisil ora te villa avai tasna temuk ahvalile. Tesnich anik aimas, soc Jonatán, teinish aik a. Hayuun, hameya avalbeyik te ayak bonik na spisil te bitik ya avaike layut. Te Usai, te junyotans basok te Davide, hayorail kot ta Jerusalén a te bi ora och ta Jerusalén uk te Absalón. Shebalsun Samuel capítulo 16. David kopoh Siba. Tebtonash ashel bael ta bavitz a te David, lokta tael yuun Siba, ha te yabat Mefiboset, yikoche burroetik, chapatik sok shkucho lahunuinik ta pechpan, hovinik ta pech takintes bilz usub, hovinik ta pis sit avalz unubiletik, te yorael sit a. Sok pok tanukulil vino. Hokobot yuun te muk ahvalile. Bistuk te bia avich oje, shiskoplal yuun. Las hak te Siba. Te burroetik, yun hayash moik a te machatik ay avuun te haat, te muk ahvalilate. Te pan sok te sit avalz unubiletik, yun hayas veik te soldado etike. Hishnish te vino, haya yuchik te machatik yashlubik ta hochol takink inale, shi. Hokobot yun te muk ahvalil. Banti ay te Mefiboset, te smam te anima ahvale, shiskoplal. Hilta Jerusalén, melel yaktas nael te me aya sutes botas venta yun, te israelitik te yatel ta muk ahvalil te smame, shi te Siba. Layal te muk ahvalil. Lek ay hiche, yotik, ha ta unis pisil te bitik yun ta namei te Mefiboset, shi. Bayal yutzil te me nabon yobolil bae, muk ahvalil kuun, shitas hakel te Siba, sok lastinans ba tas tohol te muk ahvalile. Te kalal kota baurim te muk ahvalil David, loktel tulwinik te ya tas tzumbal Saul, simeis bil, shnich anher, yakta bolk optaywane. Yak yutbel sok yakta chohel ta ton te David, sok tas tohol te kapitan soldado etik yune. Manchuk me hoitabil yun te machatik hoinehe, manchuk me kanantaybil yun te kanantaywanehetik yune, pero te simei yakta utaw hich yakta yalel, lokan bae li kah milaval, te kavaltik layak batish castigo taska te a milave, melela milbei te machatik ayuun te saule, haat la poh te atele, ochat hilel tasventa, yotik te kavaltik, hala yakish ochuk tamuk ahvalil te anichan Absalón, yante haate, li aya tabokol taskahnish te abolile, melel mero milavalat shi te Simei. Te Abisai, yal Sarbia, hichla yalbei te muk ahvalile. Biyuun te yastiha takop te muk ahvalilat, ha me lahemtzie, yotiknish, yashbach okbeishol, shi. Pero lasak te muk ahvalil, ma venta uk haesh, yalatak Sarbia. Te meya yishtak optayone, yun hanish te kahvaltik te tikumbil yune, te mehiche, macha yashu yas hokobei biyun hichias pas, shi te David. Patilas koponte Abisai sox pisil te kapitan soldado etik yune, hichla yalbei. Melel hanish te meroh nich an te yotanuk yas milone. Hauk to balish a te tulst umbal Benjaminto, ihkitayaik, ak ayishtak optayon, ha te kahvaltik te tikumbil yune. Te meyun ya yilbon vokol te kahvaltik, yavan yakon bendición, te bitil bolk optayel yakon tayayel abi, shi. Te David sok te suniktak, hachikshan ta beel. Hich te Simei, toh bael ta shutwitz, yak ta bael ta hech shuk te David. Yak yutel, sok yak ta shohel ta ton, sok yak ta svilesel tsubilum. Te kalalko ta muka Jordan, sok te sviniktak shone te muka ahvalile, mero lubenikish, te kosh kusho tanik a. Absalón ochta Jerusalén. Hich ora te Absalón ochta Jerusalén, hoinbil yun spisil Israeletik, sok Aitofel. Te Usai, te talem tas tzumbal arkitaitik, te junio tans basok te David,
bastahtel te Absalón. Viva muk ahwalil shi. Hokobot yuun te Absalón. Hichbal, te huna wotan tas tohol te machak usha vaya basoke, biyun maba baat sok shi. Layal te Usai. Mashu kuun, melel hayask an te yashilon, sok yahoin te mach ahat sabil yuun te kahwaltik, sok tas pisil te lum Israel. Sok shan, te mach ayakak bata abatinel yuune, hauknish te snich an te mach kushtayeh basoke, hayuun, yamekak bata abatinel abuun, hichnish te bitila kak bata abatinel yuun te atate, shi te Usai. Tapatil te Absalón, las hokobei te Aitofel. Bias kanyah pastik yawai, shi. Te Aitofel las hak. Wayan, sok te ansetik yuun atat, te yihkitayeh yuun yaskanante beyixna. Suenta yuun hichme yasna spisil Israel, te kashel awak abata ilayel yuun te atate. Hichme yayit shan yipyotan te hayeb mach atik ayik ta tohole, shi. Hich hach ta pasel nailpak, ta yamak il bana yuun yavil te Absalón. Hich waisok te a te ansetik yuun te state. Hich las pastas komon sitik spisil Israeletik. Hayor el a te bila yayal te Aitofel, pahal kwem sok te ha yak takop te diose. Hich ais koplal te Aitofel, hich tas tohol David sok hanish hich tas tohol Absalón. Shebal sun Samuel capítulo 17. Usai las himbei bilayal Aitofel. Patilte Aitofel, hishlayal beite Absalón. Ak avon tas tzael lachai mil viniketik, yotiknishta akubal, yash boon tas nutzel David. Kalal bi ora lahemish yip, kalal du benish a, yash koh lumtai, yame kak bei shivel tamelel. Spisilte mach atix hoine, yamesh lok ikta anel. Mayuk mach ayan yahmil, hanashme temuk ahwalile. Patil, yamekak suhtuktel ta tohol spisil te lume. Hichbitil ants nupinelto, te ya suchan tas tohol smamlal. Te bila ya le, ha te yakuk shlah te tulvinike. Hich lamalk inal yashkot yayay a te lume, shi te Aitofel. Te bila yal te Aitofel, leklayay te Absalón. Soknish te mamaletik yichoya telik ta Israel. Pero te Absalón, layal mandal te yashik hotel te Usai, te tzumbal arkitaitik. Suenta yuun yameyal uk te bias nop ta yotane. Kalalk ot te Usai, tas tohol te Absalón hich layal. Te biayal te Aitofel, hainto. Yabal pastik, o mabayah pastik. Alakaitik, bias nop te abotane, shi. Lasak te Usai. Te biayal te Aitofel, mahichuk yask ampasel. Haatnish mero atnao, te mashivik te atat sok te swiniktake. Yotik, mero hachem slab yotanik. Hichkoemik te bitil, sme hamal oso, te yich opohel yalatake. Sokshan, te atat mero kaem ta guerra. Mahaux hoineh yashkash akubal te swiniktake. Yotik, snak ohisbata nailchen, o ayuan tayan lugar. Sok te metashahchibalto, yashchignah ta alel te ay lahish te mach atik, stunohate, puersame ay mach ayayal te lahish ta tzalel te mach atik stunohate. Hasta te mach amero mashiv, sok te mach a buen kak hichuk tzahal leoncho, kashel meya shivik. Melel te atate, sok te mach atik umbilyune, nabil tas pamal Israel te mero mashivike. Yotik, hoonya kalbat, ak asop tels baik ta tohol spisil te Israeletik, tas pamalsk inalik, kalal ta Dan, sok alal ta Berseba. Melel mero bayalik tahtul hichuk hi te ay ta timar. Te haat nish yash bawak ta guerra. Hichme yashkokak beitik guerra te atat ta bayuk yashkok tahtik. Yameshkoh lum taitik, hichbitil tzuhul yash yal tas ba te lum kinale. Mame ayuk mach akushul yashil, ni hauk te atat, sok ni hauk te swinik take. Sok shan te me ay banti yash och ta anel ta pamlum, pisiltik te Israelotik,
yakishtik bael lasotik, ta spechelpecht stonil yamehnitik ochelk alal ta ukum te lume, mayuk ni hunuk ton yashiltei a shite usai. Te Absalón soktas pisil te Israeletik, halek layayik te bilayal te usai, hama balek ot te bilayal te Aitofel. Melel te kahvaltik, chapalishun a te ayich jovehtesel, te bi melel yalohish a te Aitofel. Suenta yun, hameyash kota suenta te Absalón, te bi amene. Patil te usai, layalbei te sacerdote Sadoc, sok te sacerdote Abiatar, te bilayalish te Aitofel tas tohol te Absalón, sok tas tohol te mamaletik yich ohyatelik ta Israel, sok nish te bilayalbeish tas toholike. Suenta yun, yame yalbeik yaita ora te David, te mamet te yuk yashk ashun a te akubal, teita tek oha te aita hochol ta kinkinale, akamek ashuk bael ta puersa ta hecha Jordán, suenta yun hichma bayashlah ta milel, sok ni hauk yashlah, ta milel te swinik ta ke. Te Jonatán sok te Aimaas, ayik ta Enrogel, yun mashuya yaks baik ta ilel ta yutlum. Hayun tul criadak ota alel yun, hich ora bahtik ta yalel, temuk ahvalil David. Pero puersa ilotik yun tul kerem, ora bayalbei te Absalón. Hishte machatik bahtike, la sus baik ta Beel. Orak otik tas nahtulwinik ta Baurim. Las naks baik ta yutil poso te a ta ti naile. Hishte yinam te vinike, ay pak las makbeistil a te poso. La yich bael chichimbil trigo, las limbeitas ba, hich mayuk macha las na. Kalalk otik tehnutzabetik tikumbilik yun Absalón, las hokobeyik te ans. Banti ayik te Aimaas, sok te Jonatán, shiik. Kashikli to, tohik bael tamukha, shitas hak el te anse. Hish tehnutzabetik tikumbilik yun Absalón, basleik, pero kalal ma balastaik, suhtik bael ta Jerusalén. Kalal suhtik bael tehnutzabetik, Aimaas sok Jonatán lok ik ta poso. Bahtik ta animal ta yalel temuk ahvalil David, te biyashko ta pasele. La yalbeyik te yakush hachik ta ora, yakush kashik bael ta hecha, melel te Aitofel, la yalish te yash bahtik ta akel guerra. Hishte David sok spisil te machatik hoimbil yune, hachik ta ora, kashik bael ta hech muk ha Jordán, kalal sakuk inal, spisil kashemikish ta hecha. Te Aitofel, kalala yil te mabala yich chunel te bilayale, las chahpans burro, bastas natas lumalta bantin ainem, kalal lahyo tantas koponel te machatik ayune, las sutsnuk, las hokansba, hich la, kota mukelta banti mukul testate. David aitalum maanaim. Te David kotalum maanaim, hayorail yaktak ashel tamuka Jordán te Absalón, soktas pisil te Israeletike. Te Absalón, hayak ta general yun soldado etik te Amasa, suentas helol Joab. Te Amasa shnichan tul tzumbal Ismael, y Trasbil. Te la yinamin Abigail, te yantzil nichan Naas, ha hermanas basok te Sarbia, tesme Joab. Te Absalón kospas campamento sok Israeletik taskinal Galaad, kalalte David kota Maanaim, loktel tatael yun Sobi, snichan Naas, te hachem talum Rabá, ta Amon, sok Makir, snichan Amiel, te hachem talum Lodebar, sok Barzilai, te hachem ta Rogelim ta Galaad. La yichbeik Bael, vayibaletik, basijaetik, pakbil oshometik, sok trigo, cebada, harina, sok chilbil trigo, habas, lentejas, chab, mantequilla, queso yun wakash, sok yun chi. Suenta yun yasve te David, sok te swiniktak hoimbil yune. Melela yal tayotan, te bitil yakalik ta talel ta hochol ta kinkinal, lubenikwan, ayikwan ta vinal, sok ta kintiil, shik. Shcheval sun Samuel capítulo 18. Tzalot sok milot Absalón. Te David la yahtai te soldado etikyune, las chapta juhu mil,
sok hovinik, layak tul kapitan tas tohol te huhtsop te soldado etik yune. Osh chaplas lo que a, chaplayak beita suenta Joab, chaplayak beita suenta Abisai, yal Sarbia, yitzin Joab, te yan chapshane, layak beita suenta Itai, te talem talum Gad, patil, hich la yal beite soldado etik. Yashbon ta guerra shi, pero las hak beyik, mauk muk ahwalil kuntik, ma bayash ba te haate, melelte me yashlok otik ta anel tas tohol te kontrotik, mayuk bayal skoplal, sok te me yashla hotik olile, hani shich mayuk bayal skoplal. Yante me haat yashla hate, pahal sok te yashla lahun mil tahtul. Hayuun, halek te yashila talum, suenta yun yame atikum botik hachel yantik te mach ayas koltayotik la yut. Las hak te Davide, lek ayhiche, hameyah pas te bila lek yawaike, shi. Te David, ora la shukinsba ta yochibal te lume, la yak ashuklok el te soldado etik, tas tzopolzop, ta mil, sok ta hovinik. Te muk ahwalil, las tospashan ta mandal te Joab, te Abisai, sok te Itai, hich la yalbei. Ta suenta te kushon ta botanike, lek nashmesha koponik te kerem Absalon, shi. Spisil soldado etik, le ayayik te bilayal te muk ahwalil tas toholik, te kapitanetik tas kah Absalon. Hich hachik ta bel te soldado etik, bastas baik sok te soldado etik yuun Israel. Kostaks baik ta guerra ta banti toyem te etik yuun Efraín. Te soldado israeletik, tzalot yuun te sviniktak David, hich ora bayal lahik ta milel, lahik tab tahmil viniketik. Te guerra puk bael tas pamal te kinale, ha bayal te lahik ta hamaltik, ha mayuk bayal te lahinotik ta puñale. Te Absalon, moem tas macho, ora nash las nupusitais basok sviniktak David, te macho och bael ta ye tal mukul hite, te Absalon, katzal hiles hol tas kap te etik ta toyol, bahtstukel te machoe. Pero ay mach alayil te hich aye, bayalbei te Joab. La kilish te Absalon, hipil ta hite, shikoel. Albot yuun te Joab, te melavile, biun mabala mil, la choch koel talum te a, te hichuke binashkotanya kakbat lahun se plata sokhun cinturón, shi. Pero te vinike, las hakbei te skop Joab, hich la yalbei. Manchuk me yabakbon mil ta se plata, mashuya shialkab tas tohol te snichan muk ahwalil. Melel te haate, la kaitik te las pasat tel tamandal te muk ahwalile, sok paso tamandal te Abisai, sok nish te Itai, te ayakuka koltayik te Absalon. Sok shan te ayuk nish hich lah pas a, tohol kot, melel mayuk bi mashchignahtas tohol stukel te muk ahwalile, hich te haate, mayuk bi ashu abu uns pasel suenta koltayel te hichuke, shi. Las hak te Joab, mashabak ashuk al kuun, shi. Te Joab, las tzak osheb hulub tak inetik, las tzapbei tayotan Absalon, melel kushulto te hipil ta hite. Ay lahuntul abad, kuch at te hibal ta guerra yuun Joab, las hoitayik te Absalon, las lahinix milel tak ashel. Hanishta yorel a, la yal mandal te Joab te yayok esinik shulubil, te soldado etik, las kehchanix nutzel te soldado etik yuun Israel, yuun ha komotik yuun te Joab. Las tambeyik te sbaketal Absalon, las chofbeyik koel ta mukul lomolchen, te inish ta toyem te tikile. Tasba las busanik hachel bayalton, te israeletik spisilik bahtik ta anel tas naik. Te kalal kushul to a te Absalon, la yak ta pasel valubil ton tas tenle shatalk inal muk ahwalil sbil, hala yak be yit sbile, skah te mayuk snichan yash ich ot hilel yune. Kalal ora hit sbil yunik, snahibal Absalon shik yuun. Te aimas, snichan sadok, hich la yalbei te Joab. Wokoluk, ak abon bael ta animal ta yalbeyel te muk ahwalil, te bikotish ta pasel tas tohol yuun te kahwaltik, te bitil koltayotish tas kab yuun te skontro, shi.
pero Hakbot yu'un te Joab, yotik mahauka te yashkota venta yalel te cope, yanto vuelta, pero yotik mashu yashbaat, melel lahish te snichan muk ahvalile, shi. Te Joab hich la yalbei te tul soldado etíope vinik, baan haat, albei ayay te muk ahvalil te bia viloje, layut. Te etíope vinik, las tinans batas tohol Joab, bahta animal. Te aimas, mabalahiotan, hich la yalbeshan te Joab. Acabon vael ta puerza, yashbon ta animal tas pat te etíope vinike, shi. Las hokoi te Joab. Biyun te haat yakan yashbaat. Nichan. Melel mayuka mahtaña shkoa avich yun te bila ya chiknantese shiskoplal. Las hak te aimas. Mayuk skoplal, pero yash bon ta animal shi. Baan ta animal hiche shiskoplal yun te Joab. Hishte aimas, hach ta animal, toh bael ta shatal kinal, ha neel kots tukel. Hishte David, nakalta yolilal ta shebal te spuerta il tzahkul te yochibal te lume, te ilk inale moen bael ta bana ta yahkolal yochibal tzahkul te lume. Lastoi si te ilk inal, la yil tulvinik stukel yak ta talel ta animal. Tulan la yalbe yay te muk ahvalil hich la yal. Te mestukel yak ta talele, yun aybilek tal yal kaitik, shi. Hichiak ta noptzahel tel te vinike. Te ilkinal, la yilshan yan vinik te yak ta talel ta animale, la yalbei ta au te kanan ay tasti ile. Tal yan vinik ta animal, la yut, la yal te David. Hanishich ay bilek tal yal kaitik, shi. Te ilkinale, la toyal shan. Te sbabial yahna beisba ta animal. Ay maas, snich an sadok yilel, shi. La yal te David. Mero lekil vinik, ay bilekich hotel kaitik yotik, shi. Te ay mas, noptzah bael tas tohol temuk ahvalile, las tinans ba koel kalal taldum, tas tohol temuk ahvalil, sokich la yalbei. Binas yutzil te kahvaltik te Dios aune, melela yak ishtak abal te viniketik, te yals kabik ta tohol temuk ahvalilat kuntike, shi. Temuk ahvalil hich la yal. Lekbal ay te kerem Absalón, shi. Te aimas las hak. Te kalal te Joab, las tikunontel te abaton aune, lakil te hachem kopiunike, mabalahna biyak ta koel ta pasel, shi. Albot yun te muk ahvalile. Keha abahtebuk, teish ainat a, layut. Te aimas hich las pas. Ora hultel te etiope vinik, hich layal. Muk ahvalil, ayawait bilek ota pasel, te kahvaltik halas pasish te bitoch ta pasel ta tohole, mele las koltayatish tas kap te mach atik las kontroinate, shi. Te muk ahvalil, las hokobei te etiope vinik. Hashan te kerem Absalón, lekbal ay, shi. Las hak te etiope vinik. Halek te hits lahibal yashkot te bitilk ota suenta te kerem, tas pisil te mach atik yas kontroinat, sok te mach atik yas tois baik ta tohol, te yas lebat awokol te muk ahvalilate, shi. Te muk ahvalil, las pits bayotan yuun, mo bael tahtzal na te ay tasba te yochibal dume, och ta buen okel, te kalal yak ta beel moel, hich yak yalel. Absalón, nichan, Absalón, nichan, lekte hauk lahon ta venta, nichan Absalón, nichan, shita okel. Shebal-sun Samuel capítulo 19. Kalala yayik te yakta okel sok te yakta melotan te muk ahvalil, yun te lahtes nichan Absalón, bayal beyik te Joab, hayun te tzalaw huyunike, katputa suenta melotan. Te soldado etik, mak opohikish ochelta yutilum, keshlaltik yakalta ochelte soldado etik, hichbitilok emtelta anelta guerra yilel. Hichtemuk ahvalil, smakosit yakta autas pisilyotan. Absalón, nichan, Absalón, nichan, nichan, shi. Te Joab, bahtasna temuk ahvalil hichkoyalbey. Muk ahvalil kuntik, yawaktak eshlalte abatetik abune,
ta orato, las coltai batisha kushlehal soka nishnab, viniketik sok ansetik, soka vinantak, sok te yan ansetika une. Yotik te haate, lawak ishta ilel te mayuk ta venta buun te kapitanetik, sok te yantik abatetika une. Melel hak ushta wotan te mach ayayi layate. Haya vilay te mach atik ushata yotane. Yotik, lahnaište haleka wotan te hau kushul te Absalón, te hau klahokotik tahpisiltike. Hachan mehiche, muk ahwalil kuntik, koponatas pisila wotan te mach atik unuhate. Te memahichuki apase, yakalta hamaltas tohol kahwaltik, ta ahkubal yotik, mayuk tuluka vinik yashilat. Hamek ashich wokol yashkota tohol a te bitiliantik bi amen cuenta venta, ta keremilto tal, sok alal ora shite joa. Hichach te muk ahwalil, bahta nakleta yochibal te lume, kalala yayik te abatetik yun te nakalta yochibal dum te muk ahwalile, spisilik bayaks baik ta ilel yuun. Suchanta Jerusalén David. Yante Israeletik, spisilik bahtik ta anel tas naik. Tas spisil ta chaps umbal Israel, yakal wulahanel, hich yakalik ta yalel. Temuk ahwalil David, las coltayotik taskab te kontrotik, ha te filisteo etike, pero taskah te Absalón, lok bael ta anel taskinal. Te Absalón te la kaktik ochel tamuk ahwalil kuntik, la hishta guerra. Piyah malitik shan ahiche, te mabaya kaktik suhtuktel temuk ahwalil David, shiik. Te kopetik yun spisil Israel, kot kalal tasna temuk ahwalil David. Hiche David, las tikumbei kop te chep sacerdote etik, ha te Sadok sok Abiatar, hich la yalbei. Kopohanik sok te mamaletik ayatelik ta Judá. Hokobeyaik, biyun tema orauk yayik onik suhtel tahna. Albeyaik tema snupuk, te ha patilish yayik onik suhtel. Melel hai kermanotak ta suenta te bitil hun tzumbal soke, shi. Sok la yalshan mandal, te yayich alel amasa. Te haate hun chicheltik. Hayuun yotik, yash ochata general yun te soldado etikune. Haat yash ochatas helol te Joab. Te mema vaya kak otukta pasele, ak ayak bon tulan castigo te kahwaldike, shi. Hichla yak beik otukta yotanik te viniketik ta Judá, tas pisil las yomskopik ta Junash, las tikunik ta alel te muk ahwalil, te yakuk suhtuktel, sok spisil te abatetik yune. Hich te muk ahwalile, hachta suhtel bael, kota muk ha Jordán, te judío etik bahtik ta Gilgal tas tael. Sok ta skoltayel kashel ta Jordán. Hishnish te Simei, snich anjera, te tzumbal Benjamín, te nainem ta Baurim, la yak puersa ta koel bael sok te viniketik talemik ta Judá, bastaiktel te muk ahwalil David. Soine mil tahtul viniketik tzumbal Benjamín, hichnish te Siba, te yaba te machatik ayuun Saúl, sok hola juntul snichnab, sok tab tahtul yabat. Hanel kotik ta Jordán te kalal matobak koem a te muk ahwalile. Kash bael ta bay pekel te hae, kash ta hecha, yun ha baskoltaik ashel ta ha te machatik ayuun te muk ahwalile. Sok suenta yun hichlek yotan tas tohol a. Te kalal yash ochish tak ashel ta muk ha Jordán te muk ahwalile, te Simei, tal stinans ba koel kalal talum tas tohol, hichla yalbei. Ya kalbat wokol ta tohol, muk ahwalil kuntik, te manchuk ya bichbon ta venta te falta kune, sok te manchuk ya nabon shan te mul, lahtata tohol te abaton abuun, te kalal lok at bael ta Jerusalén, mamesha nabonish ta wotan. Melel kotish ta kotan te lahtahmul ta tohole, hayun te nashe, te stzumbalon Jose, hoon el hulon ta abuun muk ahwalil kuntik, shi. Te Abisai, yal Sarbia, hichla yal. Yumbalma hichuk yaskan hiche, te yashlah te Simei, te biti la yishtaik optai te muk ahwalil te tzabil yun te kahwaltike, shi. Las hak te David, ma aventauk, yalatak Sarbia, biyun ya toya baik ta tohol, yotik, yahna talek te hoon te muk ahwalilon yun te Israele, hayun, mayuk mach ayashu yashlah ta Israel,
ha incalto, shi. Patila yalbeitas pisilio tante simei te ma bayash laje. Hishnishte Mefiboset, te snichan Saúl, lok tastael temuk ahvalile, hatonishte bik ali lok bael temuk ahvalile, hasta hatok ala lek suhtel, mabas poco yakan, mabas set yisim, sok mabas sak uspak. Tekala talta Jerusalén te Mefiboset, tayilel temuk ahvalile, hich albot yuun. Mefiboset, biyun mabatal ahonon, shiskoblal yuun. Las hak, halas lo layon te abat kuun, muk ahvalil kuun. Skah te koshoon, la kalbe te yashcha pambon koht burro, yun yash mon a, yaht unat bael skoplal. Pero las leonishta opta tohol, muk ahvalil kuun. Pero te haat kahwal, hichate bitich ul abat yun Dios, haya pas te bilek ta pasel ya valle. Manchuk mespisil te machatik ay kuun ta suen tahtat, yashu yayich milel abuun te hichuke. Pero te joon te abaton abune, ikoton ta veel ta mesa. Biyan yashu yak abachan ta tohol, muk ahvalil kuun, shi te Mefiboset. Hakbot yuun te muk ahvalile. Maykish biyan yakaltik. Yakalish mandal te haat sok te siba, ya shata baik a te kinale, shi. Pero te Mefiboset las hakbei. Ak ayich hiles pisil. Te bi bayals koplal ta kotane, ha te bitil buen lek ayat a suhtatel ta na, shi. Yante Barzilai te talem ta Galaad, kohtel ta Rogelim, tal soin ta ashel ta muk ha Jordan te muk ahvalile, sokyun te inish yaspat beyish bael yotan a, mero mamalish, yun ayish chan vinik ya vilal. Te hayek al halah ta maanaim te muk ahvalil, la yakweis pisil te bitun yune, melel mero kuleh te mamale. Te muk ahvalile, hich la yalbei te Barzilai, konik ta Jerusalén, te me yahvein ta enat a, la yut. Te Barzilai hich la yal, ma bahalish al kushulon te yash bon ta Jerusalén, sok te haate, muk ahvalil. Melel ayish chan vinik kabilal, chayis buhtia kai te biyahvee, sok te biyakuche. Ma shuish yakal te me buen buhtsane, o te me ma buhtsanuke. Sok ma vaya kai beyish te skayoh te viniketik, sok te ansetike. Biyun yashkat puhon ta ihkatzil koem ta tohol muk ahvalil. Hanash me yash bahoinat kashel ta muk ha Jordan. Biyun te aval te yawakbon kushtayel muk ahvalil. Yakalbat wokol, yame awakon suhtel ta lumal. Yun te me yash lahon a, sok te me yash mukon ta bantis mukenal te mehtate. Pero li ayan abat abuun, muk ahvalil, ha tehnichan, kimam, ak ashoinat bael, pasa sok te bila lekta pasel tas tohol ya vaye, shi te mamale. Las hak te muk ahvalil, ak atel shoinon bael te kimam, yameh pasbei tas tohol te bimero lekta pasel ya vaye, spisil te bi ak ambon te yah pasbeye, yame kakbei, shi te muk ahvalile. Spisilik ashik bael ta muk ha Jordan, te kalalk ash bael te muk ahvalil, las buhtzi te Barzilai, sventas pathi bal yotan hilel. Hishte Barzilai, suht bael ta banti naineme. Hishte muk ahvalil toh bael ta Hilgal. Has hoineh bael te kimam, sok ta spisil judeo etik, sok olil te Israeletike. Spisil Israeletik bayilik te muk ahvalil, hich la yalbeyik. Biyun te haik te kermano taktik ta Juda, te yaskan yunina tas tukeliknash, muk ahvalil kuntik. Melel stukiliknash te soitayehat, sok te machatik ayabuun, sok te soldado etikabuun, te kalalk ashatel ta Jordan, shi. Spisil te talemik ta Juda, las hakbeik skop te Israeletik. Hayun te mero chapomaltik te muk ahvalile, pero mas nupin te mehayash ilinesh yune, yumbal haya yak veltik, o yumbal aybil buen lek la yak ishmahtanintik hiche te muk ahvalile, shik. Las hakik te machatik aita suenta Israel. Te hootik la june vuelta kashem kipaltik a te bitil haishe. Hayun kashem toshan kuntik te muk ahvalile. Sokshan ta suenta te tzumbaltik. Hootik bankilal emotik agunik. Biyun te mayukotik ta venta agunike.
Yumbalma hauk ne la kaltik hiche, te yasuhtel temuk ahvalil kuntike, shiik. Te judio etik hamero tulan shank opohik, yante israeletik, mabahu unix tukel. Shchebals hun Samuel capítulo 20. Seba las construir muk ahvalil. Teita Hilgal, aitul vinik amenyotan, Stzumbal Benjamin, Sebas bil, te patil al nich an yun bikri, te seba las tzob hachelta guerra te israeletik hich la yalbei. Mayukotik ta suenta te David, mayuk bikechel ya yakbotik te snichan Isaí, konik ta nahtik ta pisiltik israeletik shi. Spisil te viniketik ta Israel, la yihkitaik hilel David, habast unik te seba, te patil al nich an yun bikri. Pero te talemik ta Judá, hachtel ta muk ha Jordán alal talum Jerusalén, junyotanik tas tohol te muk ahvalil yunike. Te kalal sut bael tas nata Jerusalén te David, las pasta mandal te la juntul ansetik yun, te la yihkita yun yash kanantay bots na yunike, la yak ochel ta na, la yak ta kanantayel, hanish las ventain te ansetik, pero maba las tais basok. Te makalik hilel ta na a, hich ainik te bitil me baansetik, hatok alal hasta yorai lahik. Te muk ahvalil la yalbei mandal Amasa. Ikatel te viniketik ta Judá, chave yameshtalat sok ta tohol la yut. Te Amasa bastob, pero hala, mabak te bi ora albote. Hayun te David hich la yalbei te Abisai. Te sebak Hashem hicheyak bokoltik a te bitil Absalón. Hayun, ochuk ta venta te soldado etikune, nutza bael, melel te meyas ta pamlum te hoibil ta tzahke, te yaskoltas ba ta kaptik a, shi. Te viniketik svein tene Joab, sok te sereteo etik, peleteo etik, hate kananetik yuun muk ahvalil, sok te mero lekil soldado etike, lokik bael ta Jerusalén sok Abisai, bas nutzik te seba. Te kalal ayik bael ta bay mukul ton a te aita Gabaon, kotik ta tael yun Amasa. Te Joab slaposku suenta soldado il, chukul ta shchut sok sna te spunyal, te muken las tas lokel, te Joab las hokobei te Amasa. Lekwal ayat hermano la yut. Las tzakbei ta yisim ta swa el kab, las butzi. Pero mabalayil te Amasa te punyal yich tas kab te Joab, echentesot tashchut, lok spisil tesbikil, kot kalal talum, tik la a, ma baak botish yan yun te Joab. Te Joab sok te yitzin, Abisai, chabahtik tas nutzel te seba, te patil alnich an yun bikri. Tul soldado yun Joab, las tehkansbata shuk tes baketal Amasa, hichlayal. Te haye mach ayakos basok Joab sok te David, akast unik te Joab shi. Pero tesbak etal Amasa te aita yolilbe, tzahalish tashchichel. Pero te soldado, kalalayil tespisil machatik yashkashik, yastehkans baik ta yilele, la shuhkimbei ta bes baketal te Amasa, sok las mukta pak, melela yil tespisil te machatik yashkotike, yastehkans baik tas tzel. Te kalal la shuhkinishe, kashik bael spisil te machatik aisok Joab, tas nutzel te seba. Te seba kash bael tas pisil tas chaps umbal Israel, kot kalal talum Abel bet Maaka, spisil te patil al nichanedik yum bikri, las tos baik, sok las tzaklinik ochel te seba kalal ta yutlum. Te kalal kot ta Abel bet Maaka te swinik tak te Joab, otspas beyik but bilum suentas moi balul tas bates tzakul te lume. Suenta yun hichashu yunik yochintayel a. Soktas pisil hachik tas hinel te tzake, pero ora nashtal tul ans te bayal spihil, hachta au kalal tas batzak. Aya wayik, vokoluk albeyek te Joab, ak an nopzahuk tel yun yak anyash kopon sok shi. Te kalal nopzah bael te Joab, hokobot yun te anse. Haat bal Joabat shi. Hoon Joabon shitas hakel. Hishlayal te anse. Aibon awaik op te hoon abaton awune shi. Yakuk yakaibat shi te Joab.
hich hashta yalel te anse, te namei hich aita alel, te macha ay bias kanyas nae, ak asok obey ta abel, te shie, hich yash chapa te kope. Te lumaltik, kashich lamal kotantik sok hun kotantik a te bitil spisil tahpam lum Israeletike. Te lumaltik mapaluk sok te yantik lumetik, kahals koplal tukel, pero yotik, a chapohish te yash ocha ajine. Biun yak an ya hinte bila ha ay taswenta te kahvaltike, shi. Las hak te Joab. Yun abi, mahichuk nopo, mahichuk kotante ya lahinta yalel. Mahichuk chapal, hanash te aitul vinik talem tas vitzul skinal Efraín, sebas biil. Te la shach guerra tas tohol temuk ahvalil David, akbonik tahkabs tukel, hichmeyash bon, yakikitay hilel te alumale, shi te Joab, layal te anse. Yamech obat kwels holk alal tas batzah, shi. Ora bahte anse, bayak besna taswentas pihil te yahwal lume, la shot beyik snuk te seba, te shol la shot beyik kwel Joab. Hishte Joab, layal mandal ta ok esinel shulub, suente yun yash bahtikish. Bahtik, la yikitaik hilel te lume, huhutul bahtas naik, yante Joab, sut bael ta Jerusalén, tas koponel te muk ahvalile. Abatetik yun David. Te Joab, hahil ta suentas pasel ta mandals pisil te soldado etik yun Israel. Te Benaia, snichan Joiada, hala suente kanan muk ahvalil, ha te sereteo etik, sok te peleteo etike. Te Adoram, hala suente yilel te machatik suhbilik ta atel. Te Josafat, snichan Ailud, ha secretario yun muk ahvalil. Te Seba, ha cronista. Te Sadok sok Abiatar, ha sacerdote etik. Ira te Talem talum Jair, ha ni sacerdote yun David. Shchevals hun Samuel capítulo 21. Spakol yun Gabaon etik. Te kalal ha aitamuk ahvalil a te David, tal vinal, o sheb havil halah te vinale. Te David las hokobei te kahvaltike, ha akbot yun. Te vinale ha talem ta suenta te smilaw te Saul, sok te machatik ayune, mele las tohol milik te Gabaon etike, shi te kahvaltike. Te David la yiktel te Gabaon etik, koposok. Te Gabaon etik, ma Israeletikuk. Chaps tzumbal amorreo etik, te aito hilemike. Haik te aibi mero ashel chapohik sok te Israeletik, pero te Saul, aik ans lahins pisil tak ashel, yun las kuite hich aibi leki aspas beitas tohol te Israel, sok te Judá. Okobotik yun te David. Biyah pas ta aventaik, bitik leki ak anik te yahpas beyesh, suentas pakol te bi amen la vichik pasele. Te hichiash lekubs koplal awunik a te lum yun te kahvaltike, shi te David. Las hakik te Gabaon etik. Mata suenta uktak inte bikechel kuntik sok te anima Saul, sok te tzumbale, ni ayuk mach ayak ant miltik ta Israel shik. Albotik yun te David. Albonik mehiche te bila yak anik, yahpas beyesh ta atoholike, shi. Las hakik. Ha te vinik te yask ans hinotik, sok te las chap te kashel yashchay tzumbaltik tas kinal Israel. Hayak antik huktul te patil al nichan yune, suenta yun yahih pambeitik sbak etalik tas tohol kahvaltik, talum gaba yun Saul, te tzabil yun kahvaltike, shik. Hichuk, lek ay, shi te muk ahvalile. Hich layak tak abal. Yante Mefiboset, snichan Jonatán, smam Saul, las nabe yobolil sbastukel te David, skate abik ashel chapo tas tohol kahvaltik sok te Jonatán. Hich layak tatzakel Armoni, sok Mefiboset, te shchabal yalatak Rispa, yantzil nichan Aha, te ha yals nichnap sok te Saule. Sok te Joeb yalatak Merab, yantzil nichan Saul, te layak sok te Adriel, snichan Barzilai, te talem ta Meola. Layak beitas kabik te Gabaon etike, kos hipanik tabits tas tohol kahvaltik, hich pahal lahik sukebalik,
ta shachibals alelal ta tzobel cebada. Te rispa snichan aja, las lap chishalpak, sok las limpimilpak ta ba mukulton, te hala a tas hachel tzobel cebada, hatok alal tal te haale. Mabalayak noptzahuk mutetik tas tzeelik tas baketalik, te machatik lahemike, sok ni hauk te hamal chambalametik, yash benik ta akubale. Kalala yalbeik yai te David, te bispaso te rispa, te ansiun anima Saul, te David bahtas tzobel tels bakel te Saul, sok te snichan, ha te Jonatán, te aitas kinal te Yahwal Jabes ta Galaad, ha te las muken ichbeik tel ta yolil lum Betzan, te banti la sihpanik te filisteo etik, te kalalas tzalik te Saul ta Gilboa. Te David la yal mandal, te yayichbeik ashel tes bakel Saul, sok te Jonatán, sok te yastzobeis bakelik te machatik, la yichik panele. Las mukbeik tes bakelik Saul, sok Jonatán, tas mukenal sis, testat Saul, talum sela tas kinal Benjamín. Spisil hich la yich pasel, te biti la yal mandal te muk ahwalile. Patil, te kalal hich kotishta pasel a, Dios las nabeyo bolils ba te slum skinalike. Abisai las koltaita milel David. Te filisteo etik, la yakbei shan guerra te israeletike, hayun te David sok te soldado etik yune, bastas baik sok ta guerra, mero bayal dub te David, hayun kan milotuk yun tul nahtil vinik, isbi benons bil, te lansak ashem ta lahuneb sha vinik kilo yalal, sok hipil ta skub yachil punyal, pero te Abisai, yal sarbia, baskoltai te David, las tzaks basok te filisteo, las mil hilel. Hayun te sviniktak David, yakik ta yalel ta hamal, te mayuk bi ora yash ochanta guerra te David, suenta yun mabayashtub te kak tzumul koem ta yolil Israel. Guerra ta stohol nahtil viniketik. Patil ta gob, hachan guerra sok te filisteo etike, hich ora te sibekai, te patil alnich al yun usa, las mil te saf, te hast umbal te nahtil viniketike. Ta yan guerra, te la yich pasel tas tohol te filisteo etik, te nishta gob, el anan, snichan hair te talem ta Belén, las mil te Goliat, te talem ta Gad, te mero muk te els lanza, pahal sox te els balhibal te halbil pake. Ta Gad, hachan yan guerra, aitul vinik te a te mero nahtil vinik, chaneb cha vinik sbiktal yokskab, wakeb aita huhun yakan, sok wakeb aita huhun skab, sok hast umbalte nahtil viniketike. Las labante Israel, pero milot yuun te Jonatán, snichan Simei, sbankil David. Hate chaneb nahtil viniketik, patil al nichanetik yuun refa, te talem tagad, pero olchtaskab David, sok te sviniktake. Shcheval sun Samuel capítulo 22. Kayoh yun layay tzalaw David. Te David las kahintay kahwaltik te kalal koltayot yun taskab Saul, sok taskab spisils kontrotak. Hich layal. Haat kahwal, kanantay wanehat, anhibalat kuun. Haat lawak onta libre atukel. Diosat kuun, haat nakhibal tonat. Hah makilat kahwal, ya koltayon tabuel. Mero toyol nakhibalat kuun, mero toyol anhibalat. Koltawanehat kuun atukel. La koltayon, mabak otah venta te tulan utzinele. Tehaat kahwal, yaskan alel yutzila koplal. Melel te kalal yah koponate, ya koltayon taskab te kontrotake. Las bechon tas la soil te lahele, Shivon yuun te las likon ta yip ha kweme. Las potzontas la soil te lahele, ayon ta yakil yuun te lahele. Te kalal ayon ta vokol a, lak opon te kahvale, lak an koltayel yuun te Dios kune. La yaibon stol kop kalal ta templo, kotas chikin te kabe. Hicha tal tulan nihkel ta balumilal, las tisba te yicho ip te chulchane. Yuk ilayot yuun yilimba te kahvaltike. Loktel chail tasni,
soklok tel k'aj taye sventa lahinwane, shbuket nash talok el tzahal ak al taye. Las hambeis mahkilpak oem techulchane, hich kohtel, taye tal yakan ay pimil ihkal tokal. Las kahtihibin kerubin, hachtavilel, vilbael akil tas bashik te ike. Halas nain te pimil ihkal tokal hoitavil yune, ha te pimil tokal te aya alele. Tas tohol chikna shohobil, hich bitil tzanceval, tom lok el tel ak aletik tzahuben tak ak. Te kahvaltik, te toyol tahyalele, kalal tachulchan tulan kopo, pahal soks kop chawuk. Last imuy bael hichuktim te tzancevaletike, te kontrotak lok ikta anel yuun. Chikna hilel ta ilel te slumil mar, chikna hilel ta ilel te snaktihib te balumilale, taska te aibitulan kopo, te kahvaltik, ha te tulan ik layak baele. Dios layak tel skab ta tohol kalal ta toyol, taskab las lok eson tabay mukulmar. Las koltayon taskab te kontrotak te ayi pike, te ais labio tanikune, te kashem toshan tulanik a te bitilone. Halas lumtayonik a te kalal ay wokole, pero hak opokuun te kahvaltike. Layak onta libre, las koltayon, melel kushon tayotan. Te kahval layak bonish mahtan te bitilek ayon sok te kotane. Melel haht uno beis be te kahvaltik, mayuk bi ora lah lehmultas tohol te Dios kune. Spisil ay ta kotan te mandaliletik yune, mayuk chayo bey te mandaliletik yuun. Toh ayon ta beel tas tohol, mayuk taohmul, hilem kuun te bitik amene. Te kahval ayak bonish mahtan, tas kah te lek a te hemon tas tohole. Haat kahwal, hun awotan tas tohol te macha hunyo tan ta tohole. Toh awotan tas tohol te macha toh yotane. Lek awotan tas tohol te macha lek yotane. Tulanya awak abatas tohol te macha ay manya ta yotan. Te haat, ya koltay te macha tik pek el yak os baike, yan te macha tik stoyos baike, ya pekans tukel. Haat sakil inalat kuun kahwal. Haat Dios kuun ya awak sakubuk inal taba ayon ta yikal inal. Taswenta bitil ya koltayon ya tzal te kontro. Hich yashk ashon tas babas tzakul te lumetik yunike. Helaben yutzil te be yuun te diose, yasmuk ulin kotantik te bila ya yal te kahvaltike. Dios yaskanantay te machatik hasmuk ulineh yotanike. Ay bal yan Dios a te bitil kahvaltike. Ay bal yan Dios te yashu yaskanantayotike. Te Dios ha mero anjibal, ha tulans tukel, ha meyas koltayon te mahta falta yuun te katele. Hayayak onta beel, hich bitil te hamal chihe, hamasyak biltzuhokakan ta toyol inal. Hayas piteson ta yak el guerra, hayayak mon kip yuun snitel te timpas bilta bronce. Haat ya kanantayon sok ya koltayon, ta sventa te yutzil abotan te lek ayon. Mababokol ayon ta beel abuun, sok mayuk bay biltzuhem te kakane. Las nuts bael te kontro take, las mil hilel, hato suston tel a te kalalk ashel las kune. Las 60 hilel, mabahach chikish, limil hilel ta yetal kakan. Haat la awak mon kip ta guerra. La awak stinans baik ta tohol te mach atik toy baitike. Sok la awak lok ok ta anel ta tohol te kontro take. Hich hukuns la hinel te mach atik ais labiotanik ta tohole. Las kanik koltayel, pero mayuk macha koltayotik yuun. Kopohik tas tohol te kahvaltike, pero mabat sakbots kopik yuun. Tzubiltik las pas hilel, hichbitil tan, las pesta tekel hichbitil achal ta kayetik. La koltayon lok el ta kopetik yuun te toy balume. La wakon ta 20 inmaneh yuun bayal ta chap nación. Ayax baik ta abatinel ta tohol te mach atik mahna beis bae. Te kalal yayay bonix tohol te kope, yash unik. Te yan lumetik, yayich onik tamuk. Shivyo tanik te yan lumetik, yakalik ta nihkel lok el tel ta anjibal. Biba kahvaltik, helabenuk yutzil skoplal te kanantayvaneh kune. Aka toyukshan yutzil skoplal te Dios, te yaskoltayon, sok te yaskanantayone.
Hate Dios te ayak beis pakols tukele, la yak bikta huk te lumetik tahtohole. Hate yaskoltayon taskap te kontrotak, hate machatik amenyo tanik te lastois baik tahtohole. Haat kahwal, yakoltayon taskap te utzinuanehetike, hichuun ya kalbat yutzila oplal, tastohol te nacionetike, sokyak ahintay bata bil. Yabak beya etzalaw te ahvalil tzabil agune, spisil orak ushta votante David, sok te tzumbale, shitak ayoh te David. Shchebal sun Samuel capítulo 23. Slahibal vueltak opoh David. Slahibal vueltas op David. David snichan Isaí, hate vinik te toitesbots koplal yuun Dios. Hate muk ahvalil tzabil yuun te Dios yuun Jacob. Hate kayoh vinik tuhbilk ahinta Israel, hichlayal. Te espiritu yuun te kahvaltik, hoon yastun te son takop. Hoon aita ke te skope. Te Dios yuun Israel kopohish. Te kanantayvaneh yuun Israel hich yalohbon. Hate mach ameros tohilias 20 te ans viniketike. Hate mach ayicho tamuk Dios te yashate tamuk ahvalil. Hichmete bitil yaktat osel kinal kalal yasakube. Hichmete bitil shohobil te kale. Te mayuk tokal ta sabe. Te ayak mukubuk te chin vamaletike. Kalal yashkash te haale shi. Hayuun te patil alnich anetikuun. Kashel ainemikish tas tohol Dios. Ay bimero shapoh tas tohol. Te mashlas koplals bahtel kinal. Hats akalya yak on ta tzalaw. Akalya yak otuk ta pasel spisil te bitik yak ane. Yan te mach atik amen ya telik. Hichik te bitil chish chay bilishe. Te mayuk mach ayashu yas tsak tas kabe. Hato yashu ta tsakel a. Te me yas tsak ta takin o ta lanza. Hich yayichik akel tak ak suenta yung ashel me yashlah tak akel. Shite David. Tzalaw soldado etik yuun David. Hasbil te buen lekil soldado etik yuun David. Isboset, akmonita vinik. Hatzovaneh yuun ta yoshebal te juem yunik tzalabe. Ay hun vuelta las milta lanza, cha bak viniketik. Patil ay bail a te Eliazar, te snichan dodo, aonita vinik. Hanishta yoshebal te mero juem yuun tzalabe. Halas hoin te David, ta pasdamim, te kalalte filisteo etik te las tos baik ta guerra. Sok te kalalte israeletik las kes baik bael tas toholik. Stukel maba las kes ba te banti tekel. Las mil bayal filisteo etik. Hatok alal dubskab. Tei malas kanish hamel a te skabe. Tei smocho hilel a te spunyale. Hamek alto te kahvaltik. Las tamero mukul tzalaw. Te soldado etik las unik te Eliazar. Suente yun haba yun imbeyix biluk te lahem filisteo etike. Tei ay bail a te sama snichan aje te ararita vinike. Te filisteo etik las tos baik ta lei te banti ay tzumbil lenteja. Te israeletik lok ik ta anel tas tohol. Pero te sama las tehkansbata yolil te bay aye. Hu yuun skoltaibel las tzal te filisteo etik. Hichle yay mukul tzalaw te kahvaltike. Ay hun vuelta tayora el sobel sit abalts unubil a. Ay oshep te lok emtel tayolil te lahuneb shavinik tahtul te huemiunik tzalabe. Bastas baik sok David ta nailchen ta adulam. Te soldado filisteo etik spasos campamento ik ta spamleh yuun Refaim. Te David ay ta anhibalchen. Hayor el a te ay chap soldado filisteo etik ta Belén. Te David layal te biaskan yotan. Lek te ayuk mach eyayak mon kuch te yal el pozo ay ta stiil Belén, shi. Ha yuun te osheb huem yunik tzalabe. Hu yunik te muken ochik bael te ta campamento filisteo etike. Koslupik lok el tel te yal el pozo ay ta stiil Belén. La yak big yuch te David. Pero malas kan la yuch. Las mal talum. Suentas mahtan te kahvaltike. Hich layal. Ak askoltayon te kahvaltik. Te manchuk yakuche. Hich koem yakai. Te hay yakuch beish chichelik te viniketik.
melelas lok es ba tayotanik teshkotuk yichiktele shi. Mabalas kan la yuche David, te bitoyos koplal kota pasele, halas pasik te oshebik huem yunik tzalabe. Te Abisai yitzin Joab, te yalatak Sarbia, ha tzovaneh yuun te lahunev chavinik tahtul, machatik huem yunik tzalaw. Ay hichkota pasel te la yakbei guerra holahun winik tahtul winiketik, las miltas lanzas pisilik. Hichtois koplal tastohol te lahunev chavinik tahtule, ha toyos koplal kot yunik. Ha och tahtzovaneh yunik, pero mabalas pahte yantik oshtulik neel ayike. Benaia, snichan Joiada, talem talum kapseel, huem yun tzalaw uuk, ay bayals koplal bilas pas. Ha te las mil te cheb snichnab Ariel, te talem ta Moab, ay hunk al te ay bayal toiv, ko bael tachen, teik osmil kot leon chuha. Las milshan tulmero nahtil egipcio vinik, te chapal sox lanza, bayak beite, las mahbei lok el taskab tes lanza taskabe, hanish las mil a tes lanza nishe. Hayun te hich las pas te Benaia, snichan Joiada, tois koplal tastohol te lahuneb chavinik tahtul, huem yunik tzalaw. Kashish tois koplal a te bitil yantik lahuneb chavinike, pero mabalas pastukel te yantik oshebik neel albils koplalike. Te David, la yakbei 20 kanantaivanehetik yune. Te machatik huem yunik tzalaw, te ayik te Asael, yitzin Joab, el Anan, snichan Dodo, te talem ta Belen. Sama, talem ta Arod, Elika, talem nishta Arod, Eles, paltita vinik, Ira, snichan Ikes, talem ta Tekoa, Abieser, talem ta Anatot, Sibekai, te talem ta Usa, Salmón, te Aoita vinike, Maarai, talem ta Netofa, Eled, snichan Baana, talem nishta Netofa, Itai, snichan Ribai, talem ta Gabaa, te aitas kinal Benjamin, Benaia, talem ta Piraton, Idai, talem ta Beja Gaas, Abi Albon, Arbatita vinik, Asmavet, talem ta Baurim, Eliaba, Saalbonita vinik, tesnishnab Hasen, Jonatán, Sama, Ararita vinik, Ayam snichan Sarar, Ararita vinik nish, Elifelet, snichan Asbai, snichan Maaca, Eliam, snichan Aitofel, talem ta Gilo, Esrai, talem ta Carmel, Parai, Arbita vinik, Igal, snichan Natan, talem ta Soba, Bani, talem ta Gad, Selek, talem ta Amon, Naarai, talem ta Beerot, kuchate hibal ta guerra yuun Joab, yal Sarbia. Ira, talem ta Hatir, Gareb, talem nishta Hatir, sok Urias, te itita vinike, taspisil, huklahuneb vinik tahtul. Shebals hun Samuel capítulo 24. David la yakta censo Yahvalum. Te kahvaltik, chahachan yilimbatas toholte israeletike, las tihbeyotan David te yakuk yakta censo te israelitik sok te judío etike. Hishnish las pas a te David. La yalbei mandal te Joab, te Shoine, te ja general te soldado etik yune. Beentayaix pisil ta chaps umbal Israel, tas pamals kinalik, kalal ta Dan, sok alal ta Berseba. Suentayun yame abakik ta censo, hichme yahna te hayeb te Yahwal lume shi. Pero te Joab, las hakbeis kop te muk ahwalile. Hauk te kahwaltik te Dios abuun, te ayak esmaukshan hovinik vuelta a te bitil aita ora into. Lek te yakuk to yil asite, pero vistu kabun te censo shi. Pero te smandal te David, ha ich wiltamuk kot, ha mayuk ta venta kot te bilayal te Joab, sok te tzobane etik yun te soldado etike.
Hich fuerza bahtik tas pasel te censo yuun te lum Israel. Kashik bael tamuk ha Jordán, las hachik talum arroer, sok talum te aita yolil te mukul shatal tas tohol skinal Gad, sok talum haser. Patil bahtik tas skinal Galaad, sok talum Kades, tas skinal ititaitik, kotik talum Dan, hachik ta Dan, la yakik vuelta tas tohol lum Sidon, patil bahtik talum Tiro, te hoitabil taha, te vokol ta ochintayel, sok tas pisil te lumetik yuun ebeoetik, sok te cananeoetike, hatok otik talok el ta sur yuun Juda, talum Beerseba. Kalal kashish baluneb u sok tab kal'a, te las bentay belix pamal te skinal Israel, kotik shan ta Jerusalén. Te Joab, koyalbey te muk ahwalil te haye blok te censo. Ta Israel, lok chabak tahmil te viniketik te yashu yunik guerra. Ta Judá, lok hovinik chabak tahmil tahtul. Pero te David, la yay ta yotante las tasmul yuun te la yak ta censo te yahwal kinale, hish la yalbey ta hamal tas tohol te kahvaltik. Mero muk muli lah ta tohol yuun te bilah pase. Ya kalbat wokol ta tohol yuun kahwal, te akuka pasbon perdon yotik te mul hoon te abaton abune, melel hich la kakba te bitil hun sonso shi. Kalal sakuk inal ta shebal kaal, hash te David, te kahvaltik hich la yalbey te albaneh Gad, hate ay bitik ya yalbey te David. Baan ilabil te David, albeyat ta venta te ay oshe bila ya kalbe ya ye. Ak hasta baay te yaskan yaspase, shi. Te Gad bayil te David, las hokoybey. Biya mulan, habal hukeb habil vinal tahkinaltik, habal te osheb u yash anatas tohola kontrotak, o habal te osheb kaal chamel tahkinaltik, na away, yame awalbon ta ora te biyash kokalbey te mach astikune hontele, shi. Te David las hutbeiskop te Gad. Mero tembilon yakay, yotik, halek te mehayash ochotik taskab te kahvaltik, te bitil mero bayal yasna yo bolil bahtik stukele, mahaug yash ochotik taskab te viniketike, shi. Hayuun te kahvaltik, las tikuntel chamel tas tohol Israel, hanishta yorail che chamele, hatok alal tzakah te yorail albile, tas pamal skinalik, kalal ta Dan, sok alal ta Beerseba, lahik lahunev vinik tahmil svinkilel te kinale. Te kalal nopolias lahinish te Jerusalén te chulabate, te kahvaltik las suteskop, las kopon te chulabat yuun, yak ta lahinwanehe. Tikish masha lahinish shi. Hich kehchah te lahele, te chulabat yuun te kahvaltik, hayorela te ay bael tabanti yak tas lok esels patrigo te Arauna, te Jebuseo vinike. Kalala yil David te chulaba te yakal smilel ta chamel te yahwal lume, hich la yalbey te kahvaltik. Hoon te tauhmule, hoon te aybi amen pasoje, pero bis pasohik te lumale, melel mayuk smul stukelik, yakalbat wokol, te houkon yashko tahventa sok machatik aykuun, te castigo abune, shi. David las pasbeis kahtihipta chik el smahtan Dios. Hanish tayora il te Gad bayil te David, koyalbey te yaspasbeis kahtihipta chik el milbil smahtan kahvaltik, te itabanti yak tas lok esel spats trigo te Arauna, te Jebuseo vinike. Hishtev David, baspaste bi albot yuun Gad, te has mandal te kahvaltike. Te Arauna, yak ta yilel bael ta kubul kalala yil te yak ta talel tas tohol, te muk ahwalil, sok te abatetik yune. Hayun te Arauna, noptzah bael, lastinans bakwel kalal talum, tas tohol te muk ahwalil, hich la yalbey. Biswen el te tala vilon te ababatone, la yut. Las hak te David. Yak an yahmanbat te kinal, te banti yalok esbeis pat te a trigo, yun yahpasbeis kahtihipta chik el milbil smahtan kahvaltik te suenta yun, yamesh ay bael te chamel ay tahlumale, shi. Las hak te Arauna, icha, muk ahwalil, te bilek ya mulane. Ak beya chikbil smahtan te kahvaltike,
Li ay toro edik yuun te smahtane. Sok te lok esibal spat trigo sok te yugo etik yuun te atel vakashetike. Yashu yash ochtasi. Spisilia kakbat muk ahwalil kuntik shi. Sok hich la yalshan te arauna. Lekte meyas nabat yobolila ba te kahwaltik te Dios aune shi. Pero te muk ahwalil las hak. Lekte akope. Pero puersa me yahmanbat hoon. Yameh tohbat te bitils tohole. Melel mashuya kak beita chik bils mahtan te kahwaltik Dios kuun. Te bila matoh biluk kuun shi. Hichlas man te David te kinal sok te vakashetike. La huneb yoshvinik ta seh plata las tohtas pisil. Te las pasbeis katihip ta chik el milbils mahtan a te kahwaltike. La yakbei chik bils mahtan sok milbils mahtan suenta senia te lamal otanil tas tohol. Hich te kahwaltik, la yich ta venta te vokol albot tas tohole. Las nabe yobolil sba te israeletik. Hich chay bael tas tohol Israel te tulan chamele.